Mose lekhabu li lhinna, Numbers kiti minbu. Bung 1. Athupi: Sinai muna Israel kisimtuh. Egypt gama kona ahung kitoldoh nung u, kum ni lhin kum, lha ni lhinna, chuche lha nikho masapen in Sinai gam gamthip noiya kikhopna ponbuh sunga chun Pakaiyin Mose jah a thu ahin seijin, hitin ati: Israel chate khoppi pumpi hi abonchauvin amin u simin lang, aphung phungin a-inko kon simin lang, amin dungjui cheh in pasal a kai tapou chu alubuh cheh in simdoh temin. Israel sunga pasal kum 20 a lhah chunglam gal a kon thei cheh chu abonchan nang le Aaron in simtuh lhonin lang, ami takip chu ama ama panna thei cheh muna chun aloi loi lah a pansah lhon tan. Chule nangnin miho chu aphung phunga a-insung lhah a, aupa pen tah mihem khat cheh chu nangni kithopi dinga napansah lhon ding ahi. Hitia nangni panpi ding miho chu amin u hicheng hi ahi: Reuben phunga mi Sedeur chapa Elizur hiding, Simeon phunga mi Zurisadai chapa Selumiel hiding, Judah phunga mi Aminadab chapa Nahson hiding, Issachar phunga mi Zuar chapa Nethanel hiding, Zebulun phunga mi Helon chapa Eliab hiding, Joseph chapate lah a mi Ephraim phunga kona mi Amihud chapa Elisama toh, Manasseh phunga kona mi Pedahzur chapa Gamaliel hiding ahi lhon e. Benjamin phunga mi Gideoni chapa Abidan hiding, Dan phunga mi Amisadai chapa Ahizar hiding, Asher phunga mi Okran chapa Pagiel hiding, Gad phunga mi Deuel chapa Eliasaph hiding, Naphtali phunga mi Enan chapa Ahira hiding ahi, ati. Mihem hichengse hi khoppi lah a kona kilhengdoh chengse ahiuvin, apu apauva aphung kai jouva phung upa cheh jong ahiuvin, Israel sepai lamkai a pang cheh ahitauve. Hichea amin kisimdoh chengse chu Mose le Aaron in apui lhonin, hitichun lha ni lhinna nikho masapen ni chun amahon khoppi pumpi chu abonchan akhom tauve. Israel chate chu akisimnauva aphung phungin ama ama insung lhah cheh in akisim uvin, kum 20 a lhah chunglam sese chu mi abonchan asimun, amin cheh in asimdoh uvin, khat khat in agoldoh soh hel uvin, Pakaiyin Mose athupeh bang bangin, aman jong Sinai gam, gamthip noiya chun miho chu asimtoh soh kei tai. Israel chapa tahpen Reuben chate chu aphung kai kaiya akisimtoh a, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apateu kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 a lhah chunglam pasal gal kon thei cheh mi khat khat in akisim soh kei tauvin ahi. Hitia kisimdoh Reuben phunga mi jat chu 46,500 alhing uve. Simeon chapate jong chu aphung khai khaiya akisimtoh a, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apateu kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 a lhah chunglam pasal gal kon thei cheh mi khat khat a akisimdoh a ahile, Simeon phunga mi kisimdoh mi jat chu 59,300 alhing uve. Gad chate jong hitichun aphung khai khaiya akisimtoh uva, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apateu kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 a lhah chunglam pasal gal kon thei cheh mi khat khat in akisimdoh in ahile, Gad phunga mi jat kisimdoh chu mihem 45,650 ahiuve. Judah chate jong chu aphung khai khaiya akisimtoh uva, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apa teu kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 alhah chunglam pasal gal kon thei cheh mi amin cheh in akisimdoh tan ahile, Juda phunga mihem kisimdoh mijat chu 74,600 alhing uvin ahi. Issachar chate jong chu aphung khaikhai a akisimtoh uva, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apa teu kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 alhah chunglam pasal gal kon thei cheh mi amin cheh in akisimdoh soh keijin ahile, Issachar phunga mihem kisimdoh mijat chu 54,400 alhing uvin ahi. Zebulun chate jong chu aphung khaikhai a akisimtoh a, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apa teu kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 alhah chunglam pasal gal kon thei sese mi amin cheh in akisimdoh in ahile, Zebulun phunga mihem kisimdoh mijat chu 57,400 alhing uve. Joseph chate lah a jong Ephraim chate chengse chu aphung khai a akisimtoh a, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apa teu kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 alhah chunglam pasal gal kon thei sese mi amin cheh in akisimdoh in ahile, Ephraim phunga mihem kisimdoh mijat chu 40,500 alhing uve. Manasseh chate jong chu aphung khaikhai a kisimtoh a, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apa teu kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 alhah chunglam pasal gal kon thei sese mi amin cheh in akisimdoh in ahile, Manasseh phunga mihem kisimdoh mijat chu 32,200 alhing uvin ahi. Benjamin chate jong chu aphung khaikhai a kisimtoh a, ama ama insung lhah cheh a kisimdoh a, apu apa teu kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 alhah chunglam pasal gal kon thei sese mi amin cheh in akisimdoh in ahile, Benjamin phunga mihem kisimdoh mijat chu 35,400 alhing uvin ahi. Dan chate jong chu aphung khaikhai a kisimtoh a, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apa teu insung kailhah a akisimdoh phat uvin, Dan chate jong chu aphung khaikhai a akisimtoh a, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apa teu insung kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 alhah chunglam pasal gal kon thei sese mi amin cheh in akisimdoh in ahile, Dan phunga mihem kisimdoh mijat chu 62,700 alhing uve. Asher chate jong chu aphung khaikhai a kisimtoh a, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apa teu kailhah a akisimdoh phat in, kum 20 alhah chunglam pasal gal kon thei sese mi amin cheh in akisimdoh in ahile, Asher phunga mihem kisimdoh mijat chu 41,500 alhing uve. Naphtali chate jong chu aphung khaikhai a akisimtoh a, ama ama insung lhah cheh a akisimdoh a, apu apa teu kailhah a akisimdoh phat uvin, kum 20 alhah chunglam pasal gal kon thei sese mi amin cheh in akisimdoh in ahile, Naphtali phunga mihem kisimdoh mijat chu 53,400 alhing uvin ahi. Hichengse chu Mose le Aaron chule apu apa teu insung thalheng cheh a kilhengdoh Israel lamkai mi 12 in ana simdoh sau mijat kisimdoh ho chu ahiuve. Hitichun Israel chate chu abonchauva akisim soh keiya, apu apa teu kailhah cheh a akisimdoh a, kum 20 alhah chunglam pasal gal kon thei sese chu Israel sunga akisimdoh soh kei uvin ahile, abonchauva mihem jat kisimdoh mong mong chu 603,550 alhing uvin ahi. Levi ho vang chu apu apau kailhah a, aphung dungjui uvin mipi chutoh akisimtha tapouvin ahi. Ijeh inem itile, Pakaiyin Mosi jah a thu ahin seijin, hitin ati, Nangman Levi phung vang chu mijat nasim thei lou hel ding. Amaho chu Israel min kisimna chu alah uva nasimtha thei lou ding ahi. Chuti sanga chu nangman Levi ho chu hettohsahna houbuh a lhacha a kin bol a pang ding le ahoubuh lim bol ding, athilkeu amanchah chengse vetup dinga napansah joh ding ahi bouve. Chujongle amaho chun houbuh le amanchah chengse aboncha apoh leuva alim bol diu. Hitia chu ngahmun jeng jong chu hettohsahna houbuh kimvela akisem dingu ahi. Houbuh chu pohdoh ding ahi tih tih chule Levi ho chun aphet lhah uva, chutobang ma chu houbuh chu tundoh ding ahi phat jongle Levi ho maman atundoh diu ahi. Midang milham khat toh houbuh koma chu ahung valut khah tah a ahile, hitobang mi chu thadoh jeng ding ahije. Israel chate chu mihem ama ama cheh chun aloi loi a ngahmun akisem uva, mihem ama ama cheh in ama ding cheh ngahmun akikhohsah diu, amichang chun ama ama jokham dungjui cheh a ngahmun akisem dingu ahi. Levi ho vang chun hettohsahna houbuh kimvela chu aponbuh akisun cheh dingu ahije. Hitia chu akibol a ahile, Israel chate khopi pumpi chunga hung chuthei lungsatna kona huidohna umthei jo ding ahi. Chujongle Levi ho chun hettohsahna houbuh kin bol ding chu apoh dingu ahije, tin aseije. Israel chaten jong Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin abol tauve. Hitia chu amahon Pakaiyin Mosi athupeh jouse chu abang banga ana bol soh kei u ahije. Pakaiyin Mosi le Aaron jah a thu ahin seijin, hitin ati, Israel chate chun ngahmun akisem tengule mihem ama ama cheh in ajem dungjui cheh a, apu apateu insung kailhah ponlap dungjui cheh a akisun cheh dingu ahin, hitia chu ponbuh chu akikol kim penga ki-ang ngat to cheh a asun uva, kikhopna ponbuh chu akimvel soh kei dingu ahije. Nisa hung sohdohna lam, niso lama ngahmun sem ding loi chu Juda phung ngahmun jem nei ho chu ahiuvin, aloi loi a kigol uva, chule Juda chate gal lamkai a chu Aminadab chapa Nahson panga ahije. Asepaite chu amijat kisimdohsa dungjuiyin mihem 74,600 alhing uvin ahi. Nahson bana ngahmun kisun ding ho chu Issachar phung mi ahiuvin, hichea Issachar chate lamkai ding chu Joel chapa Nethanel chu ahije. Joel sepaite chu amijat kisimdohsa dungjuiyin mihem 54,400 alhing uvin ahi. Zebulun phung ahi paipaiyun, Zebulun chate lah a lamkai chu Helon chapa Eliab chu ahije. Chule Eliab sepaite chu amijat kisimdohsa dungjuiyin mihem 57,400 alhing uvin ahi. Juda phung ngahmun sunga pang mijat mong mong chu aloi loi a akisimdoh a ahile, abonchauvin mihem 186,400 alhing uve. Ngahmun pumpi akitoldoh ding tengle Juda phung mite chu kitol masapen dingu ahije. Lhanglama ngahmun sem ding loi chu Reuben phung jem nei ho chu ahiuvin, aloi loi a kigol uva, chule Reuben chate lamkaipa chu Sedeur chapa Elizur ahijeh ahije. Elizur sepaite chu amijat kisimdohsa dungjuiya mihem 46,500 alhing uvin ahi. Elizur bantah a ngahmun kisem ding chu Simeon phung mite ahiuvin, Simeon chate lamkaipa chu Zurisadai chapa Selumiel ahije. Selumiel sepaite chu amijat kisimdohsa dungjuijin mihem 59,300 alhing uve. Chule aban kitna chu Gad phung pang ding ahiuvin, Gad chate lamkaipa chu Reuel chapa Eliasaph chu ahije. Eliasaph chun sepai amijat kisimdohsa dungjuijin mihem 45,650 aneije. Reuben phung ngahmun sunga pang mijat mongmong chu aloi loiya akisimdoh ahile, abonchauvin mihem 151,450 alhing uvin ahi. Amaho chengse hi ani lhinna a kitol ding ahiuve. Chujoutah le ngahmun jouse lailung tah a kisong Levi ho ngahmun kitoldoh ding, kikhopna ponbuh chutoh kitol tha ding ahi. Amihon ngahmun ana kisem pat uva, tobang banga chu akitoldoh tengu jongle kitoldoh ding ahiuvin, ama ama panmun cheh a pang uva, ama ama jem cheh chu anei cheh diu ahije. Nilhum lama ngahmun sem ding loi chu Ephraim phung jem nei ho chu ahiuvin, aloi loiya kigol uva, chule Ephraim chate lamkaipa chu Amihud chapa Elisama ahije. Elisama sepaite chu amijat kisimdohsa dungjuijin mihem 40,500 alhing uve. Elisama bantah a ngahmun sem ding chu Manasseh phung ahiuvin, Manasseh chate lamkaipa chu Pedahzur chapa Gamaliel ahije. Gamaliel sepaite chu amijat kisimdohsa dungjuijin mihem 32,200 alhing uve. Chule aban kitna chu Benjamin phung ahin, Benjamin chate lamkaipa chu Gideoni chapa Abidan ahije. Abidan sepaite chu amijat kisimdohsa dungjuijin mihem 35,400 alhing uvin ahi. Ephraim phung ngahmun sunga pang mihem mongmong chu aloi loiya akisimdoh a ahile, abonchauvin mihem 108,100 alhing uvin ahi. Amaho hi akitol tengule athum lhinna kitol ding ahiuve. Sahlama ngahmun sem ding loi chu Dan phung jem nei ho chu ahiuvin, aloi loiya kigol uva, chule Dan chate lamkaipa chu Amisadai chapa Ahiezer chu hijeh ahije. Ahiezer sepaite chu amijat kisimdohsa dungjuiya mihem 62,700 alhing uvin ahi. Chutengle Ahiezer ngahmun bantah a pang ding chu Asher phung ahiuvin, Asher chate lamkaipa chu Okran chapa Pagiel ahije. Pagiel sepaite chu amijat kisimdohsa dungjuijin mihem 41,500 alhing uve. Aban kitna pang ding chu Naphtali phung ahin, Naphtali chate lamkaipa jong chu Enan chapa Ahira ahije. Ahira sepaite chu amijat kisimdohsa dungjuijin mihem 53,400 alhing uvin ahi. Dan phung ngahmun sunga pang mihem jat mongmong chu abonchauvin 157,600 alhing uvin ahi. Amaho hi akitoldoh tengule anukhah pena pang uva, hitia chu ajem ajem dungjui cheh a kitol ding ahiuve ati. Israel chate apu apateu insung kailhah dungjui cheh a kisimdoh mijat chu hichengse hi ahiuve. Ngahmun jousea um aloi loiya kisimdohsa mihem mongmong chu abonchauvin 603,550 alhing uvin ahije. Ahin Pakaiyin Mose thu apehsa bang chun Levi ho chu adang Israel chate lah a chun akisimtha pouvin ahi. Israel chaten jong Pakaiyin Mose athupeh bang bangin asei jouse abol soh kei uvin, hijeh chun ama ama jem dungjui cheh in ngahmun akisem soh kei uvin, akitoldoh tengu jongle hitichun akitol jiuvin, amichang cheh in jong ama ama insung dungjui le apu apateu insung dungjui cheh in ngahmun akisem uvin ahi. Sinai molsang chunga Pakaiyin Mosi jah a thu ahinsei nikho a, Aaron le Mosi khanggui che dan ho chu hiche ho hi ana hi. Hiche laiya Aaron chapate chu amin u hicheng hi ahiuve. Apeng masapen Nadab ahin, chule Abihu ahin, Eleazar ahin, chuteng le Ithamar ahiuvin ahi. Chengse chu Aaron chapate thempu a pang dinga thao nusa cheh, thempu natoh tong dinga kiseisa ho min ho ahi. Ahin Nadab le Abihu chu Sinai gamthip noiya Pakai henga dan ngailouva meiya thilto atodoh lhon jeh in Pakai angsung laitah a athi lhon tan ahi. Hijeh chun amanin jong cha anei lhon pon, che akhai lhon tapoi. Chuti ahijeh chun Eleazar le Ithamar hin apa Aaron hin lai sungin thempu natoh ana tong lhonin ahije. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Levi phunga mite chu hin puilut in, thempupa Aaron angsunga hin goldoh peh temin, chuteng le amaho chengse chun Aaron manchah nom dungjuiya akin abolpeh dingu ahi. Levi ho chun houbuh sunga kikhopna ponbuh maiya kin abol uva, hitia chu Aaron le khoppi pumpi dinga na atoh diu ahije. Hitobanga chu na atoh uva, kikhopna ponbuh manchah athilkeu aboncha avettup uva, Israel chate jouse kin toh ding chan atoh uva, abol dingu ahije. Nangman jong Levi ho chu abonchauva Aaron le achapate napehdoh soh jeng ding ahiuve. Israel chate jouse lah a Levi ho sese chu Aaron kipedoh jenga ahitauve. Hitia chun nangman Aaron le achapate chengse chu thempua napansah a, amahon jong thempu kin jeng abol diu ahin, ijemtia michom dang khat toh ahung vahlut kha a auma ahijongle, hitobang mihem chu thadoh jeng ding ahibouve, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Vetan, keiman Israel chate lah a Levi ho sese hi Israel chate apeng masa, naobu tum keh masa chengse khel din kalhengdoh tai. Hijeh a chu Levi ho hi abonchauva keima chan ding ahitauve. Ijeh inem itile, naosen peng masa jouse hi keiya ahiuve. Ajeh chu keiman Egypt gamsunga naosen peng masa jouse katha gam nikho chun, keiman Israel lah a peng masa jouse chu mihem hihen lang, gancha hijongle, abonchauva keima chan dinga kasuhthenga kathensosa cheh ahitauvin, hijeh a chu keiya hi sohkei ding ahiuve. Keima hi Pakai chu kahi jinge, ati. Sinai gamthip noiya chun Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Nangman Levi chate hi ama ama insung kailhah cheh le aphung phung uvin simdoh inlang, pasal lhakhat na lhah chunglam sese chu abonchauva nasim sohkei ding ahi, ati. Hijeh chun Mosi in ama thu kipeh bang bangin Pakai thusei ajah dungjuijin Levi ho asim tan ahi. Amin cheh uva hung kisimdoh dungjuijin, hicheng hi Levi chapate ahiuve. Gerson toh Kohat toh, chule Merari ahiuve. Chule Gerson chapate ni chu amin a insung kailhah dungjuiya akisima ahile, Libni le Simei ahilhone. Chule Kohat chapate jong chu a insung kailhah cheh a akisima ahile, Amram toh, Izhar toh, Hebron toh, chule Uzziel ahiuve. Hitia chu Merari chapate jong chu a insung kailhah dungjui uva akisima ahile, Mahli le Musi ahilhone. Hichengse chu apu apateu insung kailhah dungjuiya Levi te insung miho chu ahiuvin ahi. Gerson a kondoh chengse chu Libni insung mite le Simei insung mite ahiuvin, amaho chengse se chu Gerson son le chilhah ahiuve. Hichete chu amijat mong mong u pasal lhakhat lhingsa a kona chunglam sese akisimdoh sohkeiya ahile, abonchauvin mihem 7,500 alhing uvin ahi. Gerson insung kailhah miho chun houbuh tomlam nilhum langa chu ngahmun akisem diu ana hin, chule Reuel chapa Eliasaph chu alamkai jouva ana panga, hitia chu Gerson chilhah cheng sese chu aman apu apateu insung kailhah dungjui cheh a ana lamkai ahiuve. Kikhopna ponbuh sunga Gerson chate toh ding akinu chu houbuh vettup ding ahin, ponbuh le achunga kidal akhuna chengse ahin, kikhopna ponbuh kotpi phunga kikhai pondal ahin, palgol a kidal akikhai chengse ahin, maicham kimvel le houbuh kimvel a kidah, palkim a kotpi phunga kidah pondal ahin, akhao sese le hichengse kinbolna chunga natoh ding jouse aboncha pohtup ding chu ahisoh keije. Kohath a kondoh chengse chu Amram insung ahin, Izhar insung ahin, Hebron insung ahin, chule Uzziel insung toh ahiuve. Hicheng sese chu abonchauva Kohath kailhah a insung mi jeng jeng ahiuvin ahi. Amaho hi amijat mong mong u jong pasal a kai lhakhat lhingsa a lhah chunglam sese chu mihem 8600 alhing uvin, mi hijat chun mun thenga toh ding kin jouse chu atoh jing uva, abol jing jeng u ahije. Kohath chapate insung sese chun houbuh lhang lama chu ngahmun akisem diu ana hi. Chule Uzziel chapa Elizaphan chun Kohath chilhah insung mite lah a chu apu apateu insung dol a jong a upau alamkai pena ana pang ahije. Chule amaho toh ding akinu chu ahile, thusom thingkong vettup ding ahin, dokhang lim bol ding ahin, thaomei khom limsah ding ahin, maicham jouse vettup ding ahin, thempu hon kin bolna aman jiu, mun thenga kimang um le bel jouse abol theng diu ahin, chule pondal vettup ding ahin, hichengse kin bolna toh ding jouse chu aboncha amaho toh ding ahisoh helin ahi. Chujongle thempupa Aaron chapa Eleazar chu Levite lamkai ho jouse chunga alen pena panga, mun thenga natoh ding kin nei jouse ho natoh chu avettup soh kei ding ahi. Merari a kondoh chengse chu Mahli insung le Musi insung ahiuvin, amaho chengse chu Merari insung mi jeng jeng ahiuve. Amaho hi amijat mong mong u jong pasal lhakhat lhingsa a lhah chunglam sese chu mihem 6200 alhing uvin ahi. Chule apau apu u lhah a insung dungjui uvin Merari insung kailhah chengse a ding chun Abihail chapa Zuriel chu a upa pen le alamkai pen tah in ana pangin ahi. Amaho chu houbuh sah lama ngahmun kisem ding loi ana hiuvin ahi. Chutengle Merari chapate toh ding akin uva kisepdoh chu houbuh thingkol sese le agolvai chengse toh akhom sese ahin, akhom todom ho toh ahin, khom todop kithopi chengse toh ahin, hitia chu hichengse dinga lim bolna ding natoh aboncha chu atoh dingu ahi. Chujongle akimvel lhung keiya palkhom jouse le akhom todop chengse toh akikhaina ho le akhao jouse jong avettup uva alim bol dingu ahije. Achaina keiya, nisolam houbuh mai, kikhopna ponbuh mai lam, nisa hung sohdohna lama ngahmun kisem ding chu Mosi le Aaron toh, chule Aaron chapate toh ahiuvin, amaho chun mun theng sunga kilhaina kin jouse apoh uva, Israel chate dinga bol louva akhoh jouse abolpeh jing jeng dingu ahi. Midang chu koi koi hijongle ahung vahlutna auma ahile, hitobang mihem chu thadoh jeng ding ahi. Levite mijat kisimdohsa chu Pakai thupeh a kona Mosi le Aaron in asimdoh lhon chu a insung sunga akisima ahile, pasal jouse lhakhat lhingsa a lhah chunglam sese abonchauvin mihem 22000 alhing uvin ahi. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin, Israel chate lah a naosen peng pasal masa jouse chu lhakhat lhingsa a lhah chunglam sese simdoh inlang, abonchauvin ama ama min cheh in simdoh temin. Chule nangman Levi miho chu Israel chate jouse lah a anaosenu peng masa jouse khel a, Pakai kitipa keima hi neipeh a, chujongle Israel chate gancha peng masa jouse khel a jong Levi miho gancha jouse chu neipeh ding ahi, ati. Hitichun Pakaiyin thu apeh bang bangin Mosi in jong Israel chate lah a naosen peng masa jouse chu abonchauvin asimsoh kei tan ahi. Hichea chun naosen pasal apeng masa chengse chu amijat kisimdoh dungjuiyin amin cheh a akisim a ahile, lhakhat lhingsa a lhah chunglam sese chu mihem 22,273 alhing uvin ahi. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Israel mite lah a pasal peng masa jouse khel dingin Levi miho hi lhengdoh inlang, chule Israel chate gancha jouse khel in jong Levi miho gancha ho hi lhengdoh tan. Levi miho hi Pakai kitipa keima chan ding ahiuve. Chule Levi miho sanga hung tamdoh jo nalai Israel chate pasal peng masa mihem 273 dinga chu akilhatdohna dinguva, nangman sum sekel 5 nate ding ahin, hiche sekel natena ding chu munthenga kimangji sekel dungjuiya nate a, hitia chu gerah 20 a sekel 1 kihisah sekel a chu natepeh ding ahin, hiche sum chu nangman mihem avaldoh chengse kilhatdohna man dinga chu Aaron le achapate napeh teitei ding ahije, ati. Hitobang chun Mosi in jong Levi ho sanga tamdoh jo mihem jat kilhatdohna sum chu alan, lhatdamna sumin akahpeh tan ahi. Hichea Mosi in Israel chate apeng masa hoa kona alahdoh sum jat chu munthenga kimangji sekel a akite a ahile, sekel 1,365 alhingin ahi. Hiche kilhatdamna sum chu Pakai thusei dungjuiyin Mosi athupeh bang bangin Mosi in jong Aaron le achapate chu apetai. Pakaiyin Mosi le Aaron jah a thu aseijin hitin ati, Levi te lah a Kohat chate chu amijat simdoh inlang, aphung khaikhai le apu apau insung kailhah dungjuiyin simin, pasal kum 30 a lhah chunglam kum 50 gei sunga mi kikhopna ponbuh sunga natoh ding tongthei a pangthei nalai ding miho chu simdoh soh keiyin. Kikhopna ponbuh sunga Kohat chapate toh ding akin u chu hiche hi ahije. Amaho hin thil theng chungnung sese chu avettup dingu ahi. Ngahmun akichon ding tengle Aaron le achapate chu hung lut uva, pondal lukhu chu ahung loilhah diu. Hichea chu hettohsahna thingkong chu akhukhum dingu ahi. Chutengle amahon hiche thil chu kelchavun a akhu uva, achunga chu pondum khat adahkhum diu. Chule thingkong chu aputna ding moljol chengse chutoh asuhtoh cheh dingu ahije. Chujongle kilhaina dokhang chunga chu amahon pondum khat aphauva, pon aphanau chunga chu kong ho jong aluijuva, gimnamtui halna lheng ho jong atun diu, khon chengse jong agol uva, lengpi tui donthei thilto jong chu akilhitna ding puma akoijuva, hiche dokhang chung mama a chu abeithei louhela kitohdoh jingjing changlhah thilto jong chu um ding ahi. Chujou tengle amahon thil hijat chu ponsan ao thim khat a akhuva, aboncha chu kelchavun pheng khat akhukhum dingu ahi. Chujou tengle amahon thil hijat chu ponsan ao thim khat a akhuva, aboncha chu kelchavun pheng khat akhukhum dingu ahin, chujongle aputna dinga moljol ho chu thil lutsa akoi dingu ahije. Chule amahon aduma kikhong pon khat alah uva, vah dinga thaomei khom chu atom diu, athaomei ho hihen lang, ameijang ho chetanna vahche ho chu hijongle, adopna chengse chu hihen lang, athaotui kisunbe jingjing manchah hai ho chu hijongle, atomtha cheh diu ahin, hitia chu amahon thaomei khom chu amanchah a thilkeo chengse chutoh kelchavun pheng kidah noiya chu akoi thauva, chutengle akiputna akol sunga chu akoi diu ahi. Chule sana maicham chunga jong chu pondum khat aphauva, akhuna a chu kelchavun khat aman uva, akhu khum diu, chule aputna moljol chengse chu athillut dingu ahi. Chujongle amaho chun mun thenga kimang manchah jouse aboncha natohna a manchah poupou chu apohsoh kei dingu ahin, hichengse jong chu pondum khat a ajel uva, kelchavun pheng khat akhu khum dingu, chutengle aputna kil chung atalai chunga chu akoi tha dingu ahije. Maicham phunga vutvam jouse jong chu ahamdoh uva, aboncha chu pon sandup khat akhu khum diu. Chule achunga chu maicham phunga manchah jouse, akinbolna kimang jouse chu akoi uva, khangbel ho hihen lang, thih kheka ho chu hihen, vutlona hihen lang, chule kisilna kong ho chu hijongle, maicham phunga kimang manchah tapou chu pon chunga chu akoi khom soh kei uva, kelchavun khat akhu khum dingu, chutengle aputna moljol chengse chu athillut diu ahi. Hitia chu Aaron le achapaten ngahmun kichon ding tengle amun thenga kimang manchah jouse aboncha achunjol soh kei uva, mun thenga thilkeo jouse agon soh tengule Kohat chapate chu hung lut uva, aboncha chu apoh dingu ahin. Amavang thil theng sese chu khatna khatcha jong atohkhah louhel dingu ahije, achuti louva ahile athi lo jeng diu ahi. Kikhopna ponbuh sunga kimanchahna a Kohat chapate toh ding kin chu hichengse hi ahije. Thempupa Aaron chapa Eleazar chun vah ding thaotui avettup jinga, gonam ding gimnamtui angaito ding, aphat jousea lhosoh thilto chu avettup ding, thaotui kinu ding chutoh avettup ding. Chujongle ama chun houbuh pumpi le asunga thil um manchah jouse aboncha avettup ding ahin, mun theng le mun theng manchah atheng jouse kong le bel ho chu avettup ding ahi, ati. Pakaiyin Mose le Aaron jah a thu aseijin, hitin ati: Levite lah a konin Kohat chate insung miho chu aphung u sumang lhon hih in, ahin amaho hin thil theng chungnung pen ho chu ahin nailut khah tauva, ahijongle thi lo louva ahin doh teitei theina diuvin hitin bol lhon jon. Aaron le achapate chu lut u henlang, Kohat chapate chu atoh ding dingu hil jeng uhen, chule apoh ding dol jouse chu pohsah jo hen. Amaho tah vang chu phat chomcha khat jeng cha jong asunga lut dau henlang, thil theng chungnung ho chu vet dau hen, achuti louleh athi lo hel dingu ahi, tin aseije. Pakaiyin Mose jah a thu aseijin, hitin ati: Gerson chate jong chu amijat simtoh inlang, a insung dungjui le aphung khaikhaijin, apu apau lhah dungjui cheh in simdoh temin, abonchauvin pasal kum 30 a lhah chunglam kum 10 geijin, galkon thei cheh kikhopna ponbuh sunga natong lhacha a pang thei sese chu simsoh keijin. Gerson phunga mite chun atoh ding akin u chu hiche hi ahin, akin bol dingu le apoh ding dol u kigonpeh chu ahije. Hitia chu amahon houbuh pondal chengse apoh uva, kikhopna ponbuh pon sese le achung khuna toh, achunga kikhukhum kelchavun chutoh, kikhopna ponbuh kotpi phungbula kidah pondal chutoh hiding ahin, palkimvela kikhai sese chutoh, Pal sunga lutna ding kelkotna kidah pondal, maicham kimvel le houbuh kimvela kidah paipai chule akidahna khaojang jouse toh. Chule hiche bolna dinga amanchah aboncha puma apohtha diu, hichengse chunga bol louva khoh chan chu ipi tabang bol ding toh ding ahi jongle amahon abol uva atoh diu ahi. Gerson chate toh ding chu aboncha hijat chu ahin, atoh ding jouseu chu ipi ipi abol diu hihen lang, itobang bang atoh dingu hijongle, atoh ding abol diu aboncha chu Aaron le achapate lamkaina noija atoh dingu ahi. Chule nangman akingansenau chu phatecha atohdoh cheh u hinam, tia navettup jing ding ahije. Hitia chu kikhopna ponbuh sunga Gerson phung miten atoh diu akinu chu hiche hi hiding ahin, amahon atoh ding jouseu chu thempupa Aaron chapa Ithamar lamkaina noija atoh dingu ahi. Merari chate jong chu nangman ama ama insung dungjuiya, apu apateu insung kailhah dungjuiya nasimdoh cheh ding. Kum 30 a lhah chunglam kum 50 pasal natong thei sese chu kikhopna ponbuh sunga natong dinga nasimdoh ding ahi. Chuta chu amaho akingansenau atoh diu akinu chu aboncha kikhopna ponbuh sunga atoh diu aboncha hicheng hi hiding ahije. Houbuh kol sese le agolvai sese toh, akhom ho le akhom todop chengse toh hiding, chule palkim vel lhung keija akhom chengse le akhom todop ho toh hintin, akhaina ho le akhao sese ahin, amanchah ho chengse le akithopi jouse chu toh hitha ding. Nanghon mi chu amin cheh a ama ama cheh in apoh ding thil chu toh nasimdoh thah cheh diu ahi. Natoh kin hiche hi Merari chapaten a insung dungjui cheh uva kikhopna ponbuh sunga atoh diu, thempupa Aaron chapa Ithamar lamkaina noiya atoh dingu athem anoiya lhingsetna ahitai, ati. Mosi le Aaron toh chule khopi lamkai chengse chun Kohat mite sungpeng achapa jouseu chu asim uvin, ama ama insung dungjui cheh le apau apu u lhah dungjuijin asimdoh uvin, pasal kum 30 a lhah chunglam kum 50 gei mihem jat asimdoh soh kei uvin, kikhopna ponbuh sunga natonga pang thei nalai miho chu asim tauve. Hichea asimdoh jat u mihem chu ama ama insung dungjuijin mihem 2750 alhing uvin ahi. Mihem hijat chu Kohat insung kon mihem jeng ahiuvin, abonchauva chu kikhopna ponbuh sunga natonga pang cheh ahi soh kei uvin, Pakaiyin Mosi athupeh dungjuiya Mosi le Aaron in ana simdohsa lhon chu ahiuve. Gerson chapate chu amijat ama ama insung dungjui cheh le apu apateu lhah dungjuijin akisimdoh soh kei uvin, pasal kum 30 a lhah chunglam kum 50 mihem chu kikhopna ponbuh sunga natong thei a lhacha pang thei ding jat aphung khai khai a akisim a, a inko ko a simdoh a ahile abonchauvin mihem 2630 alhing uvin ahi. Mihem hijatpi chu Gerson chapate inko jeng jeng ahiuvin, abonchauva kikhopna ponbuh sunga kimbol lhacha pang jeng ahiuve. Amaho sese hi Pakai thupeh dungjuiya Mosi le Aaron in ana simdoh lhon ahije. Merari chapate jong a insung cheh uva akisim soh a, chule aphung khai khai uva, chule apu apateu kailhah a, a inko ko uva akisimdoh a ahile, pasal kum 30 a lhah chunglam kum 50 gei mihem kikhopna ponbuh sunga lhacha panga natong thei sese abonchauvin, mihem jat a inko ko a akisimdohna a, amijat 3200 alhing uve. Mihem hijatpi hi Merari chapate insung mi jeng jeng kisimdoh ahiuvin, Pakaiyin Mosi thu apeh dungjuiya Mosi le Aaron in ana simdoh lhon ahi. Levite abonchauva akisimdoh chengse hi Mosi le Aaron chule Israel te lamkai sesen ana simdoh dungjui uvin, a inko kouva asim uva, chule aphung phung uva asimdoh uva ahile, pasal kum 30 a lhah chunglam, kum 50 sung sese a mihem jat mong mong abonchauvin, kikhopna ponbuh sunga lhacha a pang chule pohgih toh hahsa tong thei ding ho mijat akisimdoh bang bangin mihing 8580 alhing uvin ahi. Mihem hijatpi hi Pakaiyin Mosi athupeh dungjuiyin atoh ding cheh uva akipansah soh keiyun, ama ama bol ding kin cheh le apoh ding dol cheh a akinganse soh kei tauve. Hitihin Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin aman jong mihem hijat chu asimdoh soh keiye. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chaten ngahmun sunga kona mi phah hihen lang, athilong hile, thilong tohkhah jeh a kisubohsa hijongle, mi boh tapou adalmang na dinguvin thupen. Pasal hihen lang, numei hijongle, keima a sunga kachenna ngahmun chu asuhboh louhel na dinguva, abonchauva polama nadalmang jeng dingu ahi, ati. Israel chaten hitobang hin abol uvin, hitobanga natna neiho chu abonchauvin polama adalmang soh tauve. Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin Israel chaten abol uvin ahi. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate jah a seipeh in, mihem pasal hihen numei hijongle, min Pakaiya tahsanna asuhkeh ji banga, aman jong hitobang chonsetna lah a, chonset khat penpen aboldoh a ahile, hitobang mihem chu athemmo ahitai. Athemmo pa chun achonset boldoh penpen aphondoh a, aman adihlouva abolkhah jat chu ipi thil hijongle alhingsetna alepeh a, athil jat hop nga a hop khat jong apeh be nalai ding ahi. Aman adihlouva, alhinglouva thil abolpeh pa chu hitia hi alepeh ding ahije. Thilpe ding pan athil kisan ding heng le kom anei talouva ahile, hiche thil lhinglouva kiboldoh, kilepeh kit ding hi Pakai henga kitohdoh a, chutengle thempupa chang ding, amipa dinga kithoidamna kibolpehna kelngoichal le hiche thil chu agoma thempupa chang ding ahitai. Israel chate thil tohdohsa athenga um cheng sese thempupa heng ahin lhutsau hi aboncha thempupa chang ding ahi. Mihem in atohdoh athilto kithenso chu ama chan ding ahin, thempupa kipesa vang aboncha thempupa ding ahi jenge, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate jah a seipeh inlang, ajah uva hitin seiyin, pasal khat toh ajinu ajam manga, pasal dinga chu tahsan umlou tah a achonset jenga, adou mahmah abol a, chujongle pasal chomdang khat touvin hiche numei hi huhmana aluppi jenga tah a, ahivanga numeinu jipan amudoh hih laiya, chuma le amanu hitobanga ama le ama kiphal a, akisuhthang petna jong akimatdoh deh hih a, koimachan jong amanu chu achuti chonpat tah a, amatdoh lou jeh a, amanu douna thusei ding ahettohsah mi aumlouva ahitah le, chujou tengle ajipa chunga thangtomna lungthim ahung lut khah tah a, hijeh a chu ajipan jong thangtomna anei a, ajinu ama le ama chutobanga kisuhthang jeng ding phamo asah a, hitobang thangtomna lunggel in ama alungsung adim jenga, ahilou jongle ajinu kisuhthang louhel themmona neilou hijongle, ajipan aginmo a, achunga thangtomna anei a ahile, apasalpa chun ajinu thempupa henga ahin pui a, ajinu thalhenga thilto ding, ephah dim khat, hop soma hop khat, sakol changa kihon an neh ato ding, athilto vang chu Thaotui jong achap den lou ding, gimnamtui jong aso lou ding ahi. Ijeh inem itile hiche hi thangtom jeh a lhosoh thilto a kitoh ahin, themmo jal a themmona geldoh theina dinga thangtom mana kitohdoh lhosoh thilto ahije. Thempupan numeinu chu masang lama ahin puilutna, Pakai angsunga adinsah ding. Chujou tengle thempupan leibel a kitung twitheng chu athaldoh a, chule houbuh lhong laiya leivui phabep jong ahamdoh ding. Leivui ahamdoh chu twitheng lah a alhahlutsah ding ahi. Hitia hi thempupan Pakai angsunga numeinu adinsah a, asam alhap lhah peh ding, amanu khut teni alah a, thangtom mana lhosoh thilto a kitoh themmona geldoh kitna dinga lhosoh thilto chunga chu akhut angapsah ding, chutengle akhut laiya chu gaosapna hin polut thei, gimgentheina twikha jong thempupan akichoi ding ahi. Hichea kona hi thempupan anumeinu kihahselsah a, nangma najipa thunoiya naum lai sunga pasal dang koimachan jong naluppi khah hih hela, nangman jong thilboh thenlouna nabol khah louva ahile, gaosapna hin polut jia, hiche gimgentheina twikha a kon hin ongthol tan. Amavang, najipa thunoiya naum laiya, nangma najam mang tahbeh monga, chutengle nangma le nangma kisuthangsa nahi na, najipa hilou pasal dang khat touvin naluppisa ahi tahbeh a ahile, tia thempupan numei chu kigaosapna, kihahselna abolsah a, chule numeinu jah a aseipeh ding, Pakaiyin nangma hi namite lah a nagaosap hen lang, nasamse jeng hen, chule nakhelgu hi lhohsah hen, na-oipoh pomsah hen. Hitihin hiche twi hin na-oi sunga gaosapna polut hen lang, na-oi hung pohdoh jeng hen, chule nahinpi jeng jong hung gop jeng hen, tia aseipeh tengle numeinun jong, Amen, Amen, tia asei ding ahi. Thempupan hiche gaosapna thucheng ho hi aboncha ajihdoh sohkeiya, lekhabu khat a akoi ding, aboncha chu gimgentheina twiya asil a, asop ngim ding ahije. Chutengle thempupan gimgentheina twi, gaosapna polut jeng twi chu numeinu adonsah ding. Hitia hi atwi chun gaosapna apohlutna, numeinu sunga lut ding, asunga kha jenjena anatsah ding ahi. Chujou tengle thempupan thangtom thilto, lhosoh thilto chu numeinu khutna kona alahdoh a, hiche lhosoh thilto chu Pakai angsunga athenso ding, chutengle maicham phunga ahin choilut ding ahi. Chule thempupan lhosoh thilto lah a khutdim khat ahamdoh a, hichu amangmo thilto dinga abol a, maicham chunga agovam ding ahin, chujou tengle numeinu chu twi adonsah ding ahije. Chutah le thempupan numeinu chu twikha adonsah ding ahitan. Ijemtia amanu hi ama le ama kisuthangsa ahina a, ajipa ajou lhep del jenga adouma lamtah a chonkha ahi mongmong le atwi don hin asunga gaosapna apohlut peh a, asunga kha jenjena hung nadoh ding, a-oipoh hung pomjal jeng intin, akhelgu hung goden a lhalhop jeng ding. Hitia hi, hiche numeinu hi amite lah a gaosap le sapset changa um ding ahitai. Amavang anumeinu hi ama le ama kisuthang louhel ahina a, atheng ahina lai le aman imacha natna anei lou ding, hung gaiya cha le nao jong anei kit nalai ding ahi bouve. Hiche dan thu hi numei ajipa noiya aum laiya, ajam mang tah a, ama le ama kisuthang tah a ahile, manchah ding ahin, hitobang ma hi ajipa lungthima jong ajinu ginmona ahung lut kha a, hijeh a chu amapan jong thangtomna anei a ahile, pasalpan ajinu chu Pakai angsunga adinsah a, chutengle thempupan danthu hicheng sese hi amanchah a abolpeh ding ahi. Hitobang thudol a hi Pasalpa vang themmona beiya ong thol ding, numeinun vang athemmona akipoh jing ding ahitai, ati. Pakai-jin Mose jah a thu aseijin hitin ati, Israel chate jah a seipeh in, nang ajah uva hitin seijin, pasal hihen lang numei hijongle, min atumbeh a kitepna abol a, akitepna chu ama changset dinga Nazir a panna ding thudol a Pakai henga kitepna ahile, akiteppa chu amatah kitimthem a kikangse doh ding, ju le khamna thei thil dang adona aneh louhel ding ahi. Chujongle ju a kona kisemdoh juthuh hihen lang, khamna thei dang hijongle adon louhel ding. Lengpi tui jeng jong athah hihen, aluisa hijongle atui jong adon lou ding, alengpi ga jong aneh louhel ding ahi. Akitepna phat alhin kahsea, lengpi guiya sohdoh tapou ipi hijongle aneh thei lou ding. Lengpi mu le ahoh hijongle aneh khah louhel ding ahije. Akitepna phat abei kahsea, alu chunga jong samchem kilam louhel ding. Pakai a dinga kipehdohna phat akichai masangsea, athenga um jeng ding ahi. Chule alujang sam jouse jong kanchah louhel a, achamchama akhantousah sah jeng ding ahi. Pakai henga akipehdohna phat nikho abei kahsea, aman thilong jong ajotlut louhel ding ahin, apa ham, anu ham, asopipa ham, asopinu ham, thi jongle athilong chu ajotlutna kisuhbohna nei louhel ding ahi. Ipi jeh inem itile, ama Pathen a akipehdohna chu alujang sama beh a ahije. Akipehdohna nikho laisea, amapa chu Pakai dinga athenga um jing jenga ahije. Ijemtia hetman louhel a, min akoma thi den jeng tah a, hijeh a hi aman jong akipehdoh lona, akithensona, asam jeng jong akisuhboh lo jeng tah le, akisuhtheng ni nia alujang sam akivochai jeng ding ahi. Hitia hi ni sagi lhin ni le asam akivochai ding ahije. Ni get lhin ni le aman vakhu kop khat ham ahiloule, vapal nou ni ham kikhopna ponbuh kotpi phung bula thempupa henga ahin choi ding. Chutengle thempupan vacha khat chu chonset thilto dinga atodoh a, chule vacha dang khat ma chu pumgo thilto dinga atodoh ding. Amapa dinga thoidamna abolpeh ding ahi. Ijeh inem itile mithi long jeh a amapa kisubohsa ahitai. Hijeh a hiche nikhoa hi aman alujang akithenso kit ding ahi. Hitia chu Pakai henga ama le ama kipehdohna ding phat le nikho dungjuiya kipedoh kit ding. Hiche dinga hi themmo thilto dinga kum lhingsa kelngoi chal khat ahin kai ding ahi. Hintin masanga akipehdohna phat vang chu kisimtha lou ding ahitai. Ipi jeh inem itile hiche phat masa hi akisubohsa ahitan ahi. Nazir a pang ho chu atumbeh a akipehdoh nau phat le nikho akichai teng, amanchah diu dan thu hiche hi ahi. Nazir pa chu kikhopna ponbuh kotpi phung bula puilut ding. Aman jong athilto ding dol ato ding ahi. Ato ding thil chu pumgo thilto dinga kum khat lhingsa nolna bei kelngoi chal khat toh, nolna bei ma kum khat lhingsa kelngoipi khat chonset thilto dinga ato ding. Chule chamna thilto dinga kelngoi chal khat, nolna bei ma khat ato ding ahin, cholso lou changlhah pocha khat toh, thao kichap lou changlhah lhon phabep toh ato a, thao tui kichapsa changbong nel disel, cholso lou phabep jong, chule miho lhosoh thilto jouse le donthei thilto jouse chutoh ato tha a. Chutengle thempupan athilto aboncha Pakai angsunga apohlut peh a, chonset thilto dinga ato hihen, pumgo thilto dinga ato hijongle apohlut ding, agatodoh peh ding ahin. Chule Nazir pan jong kelngoi chal chu Pakai henga chamna thilto kilhaina gantha dinga atodoh teitei ding, cholso lou pocha dimset changlhah chutoh totha ding ahije. Hichea hi thempupan jong alhosoh thilto le alengpi tui thilto chu atopeh ding ahi nalaije. Chutengle Nazir a pangpan kikhopna ponbuh kotpi phungbula akithensosa alujang sam jouse akivochai ding. Chujongle aluchang kithensosa a kona asam kivolha jouse chu akilah a, chamna thilto kigovamna anoiya kong jing meikong lah a alelut ding ahi. Thempupan kelngoichal adah khat chu akihon min jou joule alahdoh paipai a, pucha sunga cholso lou changlhah pheng khat toh alah ding. Cholso lou ma changbong nel disel phabep jong alah a, aboncha thilto hijat hi Nazir pan asam akivo jou teng chule akhut tenia akoipeh ding ahi. Chule thempupan aboncha hi Pakai angsunga thenso thilto a manchah dinga athenso ding ahin, hichengse hi thempupa dinga achan ding dol atheng ahi. Asa-om akithensosa le amal akitohdohsa chu jong pantha ding ahi. Hitia hi akibol jou teng vangle Nazir a pangpan jong lengpi tui adon thei ding ahitai. Hiche hi kitepna nei Nazir a pangpa dinga danthu apandol ding ahije. Asam akihoi kalval a jong chu ama Nazir ahina chunga kitepna dang tahsa mongmonga todoh ding anei a ahijongle, aman Pakai a ato jou dol kitepna anei chan, Nazir channa ding dol a kisei kalval a akitepna jouse jong abol bulhing sohkei ding ahi, tin seipeh tan ati. Pakaiyin Mose jah a thu aseijin hitin ati, Aaron le achapate jah a seipeh in lang hitin seijin, Nanghon hitia hi Israel chate phatthei naboh jiuva, chule ajah uva naseipeh dingu ahi. Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing jeng hen. Pakaiyin nachunga amai vahsal vah jing hen, chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang himve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jeng hen. Hitabanga hi amahon Israel chate chunga keima min akilahsah jing jeng uva, hijeh a hi ken jong amaho phatthei kaboh jing ding ahiuve, ati. Mose in houbuh aphudoh nin ahoubuh le amanchah thilkeu jouse jong thao anu sohkeijin, abonchan athenso sohkeije. Chujongle maicham le amanchah athilkeu ho jong abonchan thao anu sohkeijin, athenso sohkeijin ahi. Min kisimna lamkai a ana pang Israel lamkai ho, apu apateu insung kailhah a, a upa chengse toh, aphung lamkai jouse toh, abonchauvin Pakai angsunga athilto abonchan ahin posoh kei uvin ahile, abon bonin sakol kangtalai buh nei cheh gup le bongchal 12 toh ahin, sakol kangtalai buh nei khat chu lamkai ni ni achang uvin, lamkai khat khat dingin bongchal khat khat achang uvin ahi. Hichengse chu amahon houbuh maiya kilheinan atohdoh tauve. Pakaiyin Mose jah a thu aseijin hitin ati. Amaho a konin thilto hichengse hi kisan jengin lang, kikhopna ponbuh sunga natohna le kinbolna dingin koi hetan. Chutengle hiche thilto ho hi Levi ten anatoh a thilbol dungjui cheh in pe jiji tan ati. Hijeh chun Mose in jong sakol kangtalai ho le bongchal ho chu alan, abonchan Levi te chu apetai. Sakol kangtalai ni le bongchal li chu Mose in jong Gerson chapate apen, anatoh a thilbol dungjuijun amaho chu achansah tai. Chule sakol kangtalai li le bongchal get chu Merari chapaten Aaron thempupa chapa Ithamar hil banga na atoh jeh uvin, anatoh dungjui uvin amaho chu apetan ahi. Ahin Kohat chapate chu thil imacha ape tapon ahi. Ajeh chu amaho kinganse thil theng jouse chu amahon alengkou uva apohtho cheh dingu ahije. Chule japi lamkai hon maicham thensona dingin amaicham mama thao akinunin thilto ding ding jong atohdoh uvin, hitobang hin amahon athilto jouseu maicham maiya ahin polut soh kei uvin ahije. Hichun Pakaiyin Mose jah a thu aseijin, Maicham thensona dingin lamkai ho hin anisim aniseh le athilto ding jouseu hin choicheh jeng uhen, tin aseije. Hichea nikho masapen nia thilto hin toh masapen chu Judah phunga mi Amminadab chapa Nahshon ana hi. Nahshon thilto chu dangka a kisem kong khat ahin, agih jong munthenga kimangji sekel dungjuijin sekel 100 le sekel 30 agih in, dangka a kisem mama kisilna kong khat jong ahin, agih jong sekel 70 agih e. Akong teni lhosoh thilto a manchah ding changbong neldisel thao toh halsa adim setset lhonin ahi. Sana a kisem lheng khat jong ahin, agih dan chu sekel 10 jen agih in, asunga gimnamtui dimset in akiluije. Bongchal gol khat jong ahin, kelngoi chal khat ahin, kelngoi chal khat kum 1 lhingsa khat toh ahiuvin, hicheng gancha ho chu pumgo thilto a manchah ding ahi cheh uve. Chonset thilto a todoh ding kelchal khat toh ahin, chule chamna thilto kilheina gantha a manchah ding bongchal ni toh, kelngoi chal nga toh, kelchal nga ma toh, chule kelngoi achal cheh nga mama toh ahiuvin, aboncha kum 1 lhingsa cheh ahiuve. Hicheng hi Amminadab chapa Nahshon thilto ahi. Nini lhin nin Issachar phung lamkaipa Joel chapa Nethanel chun thilto ahin todoh paipaijin, ama thilto jat chu dangka a kisem kong khat ahin, agih jat jong munthenga kimangji sekel dungjuijin sekel 100 le sekel 30 mama ahin, kisilna kong jong dangka a kisem mama atohdoh in, agih jat jong sekel 70 mama agih e. Akong teni ani gel lhonin lhosoh thilto a todoh ding changbong neldisel thao toh kihalsa adim setset in akilui cheh e. Sana a kisem lheng khat jong ahin, alheng chu sekel 10 gih in agih in ahi. Chujongle asunga gimnamtui dimset in akiluije. Bongchal gol khat toh ahin, kelngoi chal khat toh ahin, kum 1 lhingsa kelngoi achal khat ma toh ahin, aboncha pumgo thilto a manchah ding jeng ahiuve. Chujongle chonset thilto a manchah dingin kelchal jong ahin, chule chamna thilto kilheina gantha a manchah ding bongchal ni toh, kelngoi chal nga toh, kelchal nga ma toh, kum 1 lhingsa cheh kelngoi achal nga ma toh ahiuve. Hichengse hi Joel chapa Nethanel thilto jeng ahije. Ni thum lhin nin Zebulun chate lah a alamkaipau Helon chapa Eliab chun thilto ahin choijin, athilto jat chu dangka a kisem kong khat, agih jat munthenga kimangji sekel dungjuiya sekel 100 le sekel 30 gih ahin, dangka a kisem mama kisilna kong sekel 70 jen gih khat toh ahin, ani gel a chu lhosoh thilto a manchah ding changbong neldisel thao toh kihalsa dimset setna kilui ahin, sana a kisem lheng khat jong ahin, alheng chu sekel 10 jen in agih in, gimnamtui adimset e. Bongchal gol khat ahin, kelngoi chal khat jong ahin, kum 1 lhingsa kelngoi achal khat jong ahin, hichu pumgo thilto a manchah ding ahi. Chule chonset thilto a todoh dingin kelchal jong ahije. Chujongle chamna thilto kilhaina gantha a manchah dingin bongchal ni toh ahin, kelngoi chal nga jong ahin, kelchal nga jong ahin, kum 1 lhingsa cheh kelngoi achal mama nga jong ahiuve. Hicheng hi Helon chapa Eliab thilto ahije. Ni li lhin nin Reuben chate lamkaipa Sedeur chapa Elizur chun athilto ding ahin choijin ahile, ama thilto jong chu dangka a kisem mama kong khat ahin, agih jat jong mun thenga kimang ji sekel dungjuiya sekel 100 le sekel 30 ahin, dangka a kisem kisilna kong khat jong ahin, hiche jong chu agih jat sekel 70 jen agih in ahi. Kong teni chu lhosoh thilto a manchah ding thao toh halsa changbong neldisel adimset in akilui gel in ahi. Sana a kisem lheng khat jong ahin, agih jat chu sekel 10 agih in, asunga gimnamtui adimset in akilui je. Bongchal gol khat jong ahin, kelngoi chal khat jong ahin, kum 1 lhingsa kelngoi achal khat jong ahin, hiche chu pumgo thilto a todoh ding ahi je. Chule chonset thilto a manchah dingin kelchal khat jong ahin, chamna thilto kilhaina gantha a manchah dingin bongchal ni toh, kelngoi chal nga toh, kelchal nga ma toh, chule kum 1 lhingsa cheh kelngoi chal nga jong ahiuve. Hicheng hi Sedeur chapa Elizur thilto ahi. Ni 5 lhin nin Simeon chate lamkaipa Zurisadai chapa Selumiel jong chun athilto ding ahin choi je. Ama thilto jat jong dangka a kisem kong khat ma ahin, agih jat jong mun thenga kimang ji sekel dungjuiya sekel 100 le sekel 30 alhingin, dangka a kisem mama kisilna kong khat jong ahin, agih jat sekel 70 mama ahi. Akong teni dimset set in lhosoh thilto a todoh ding changbong neldisel thao toh halsa akilui je. Sana a kisem lheng khat jong ahin, agih jat jong sekel 10 ma alhingin, asunga gimnamtui adimset cheh in akilui je. Bongchal gol khat jong, kelngoi chal khat jong, pumgo thilto a todoh ding kum 1 lhingsa kelngoi achal khat jong ahi. Chule chonset thilto a todoh dingin kelchal khat jong ahin, chujongle chamna thilto kilhaina gantha a manchah dingin bongchal ni toh, kelngoi chal nga toh, kelchal nga ma toh, kum 1 lhingsa cheh kelngoi achal cheh nga ma toh ahi. Hicheng hi Zurisadai chapa Selumiel thilto ahi je. Ni 6 lhin nin Gad chate lamkai pa Deuel chapa Eliasaph chun athilto ding ahin choi je. Ama thilto jat chu dangka a kisem mama kong khat jong ahin, agih jat jong mun thenga kimang ji sekel dungjuiya sekel 100 le sekel 30 ahin, dangka a kisem kisilna kong jong ahin, hiche jong chu agih jat sekel 70 ma alhinge. Akong teni chu lhosoh thilto a todoh ding changbong neldisel adimset set in akilui cheh lhon e. Sana a kisem lheng khat jong ahin, agih dan jong sekel 10 ma ahin, asunga gimnamtui adimset in akilui je. Bongchal gol khat ahin, kelngoi chal khat ahin, pumgo thilto a manchah ding kelngoi achal khat jong ahin, hiche kelngoi chal chu kum 1 lhingsa ahitai. Chule chonset thilto a todoh dingin kelchal khat jong ahin, chamna thilto kilhaina gantha a manchah dingin bongchal ni toh, kelngoi chal nga toh, kelchal nga mama toh, chule kum 1 lhingsa cheh kelngoi achal nga ma toh ahi. Hicheng hi Deuel chapa Eliasaph thilto ahi. Ni 7 lhin nin Ephraim chate lamkaipa Amihud chapa Elisama jong chun athilto ding ahin choi tai. Ama thilto jong chu dangka a kisem kong khat ahin, agih jat jong mun thenga kimang ji sekel dungjuijin sekel 100 le sekel 30 alhingin, dangka a kisem mama kisilna kong khat jong ahin, hiche jong chu sekel 70 jen agih in ahi. Akong teni chu lhosoh thilto a todoh ding changbong neldisel thao toh halsa adimset set lhon e. Sana a kisem lheng khat jong ahin, alheng chu agih dan sekel 10 alhingin, asunga gimnamtui adimset in akiluije. Bongchal gol khat ahin, kelngoichal khat jong ahin, pumgo thilto a kitodoh ding kum 1 lhingsa kelngoi achal khat jong ahije. Chule chonset thilto a manchah dingin kelchal jong ahi. Chamna thilto kilhaina gantha a tha ding bongchal ni toh, kelngoichal nga toh, kelchal nga toh, kum 1 lhingsa cheh kelngoi achal nga ma toh ahiuve. Hicheng hi Ammihud chapa Elisama thilto ahije. Ni get lhin nin Manasseh chate lamkaipa Pedahzur chapa Gamaliel in jong athilto ding ahin choije. Ama thilto jat chu dangka a kisem kong khat jong ahi kit in, akong gih jat chu munthenga kimangji sekel dungjuijin sekel 100 le sekel 30 alhingin, dangka a kisem mama kisilna kong khat jong ahin, agih dan jong sekel 70 agih ahi. Akong tenia chu sunglhona lhosoh thilto ding changbong nel disel thao toh halsa adimset set in akikoije. Sana a kisem lheng khat jong ahin, agih dan sekel 10 jen agih in ahi. Chule asunga gimnamtui adimset in akiluije. Bongchal gol khat toh, kelngoichal khat toh, kelngoi achal khat, kum 1 lhingsa khat jong ahin, aboncha chu pumgo thilto a todoh ding ahiuve. Chule chonset thilto a todoh dingin kelchal jong ahi. Chujongle chamna thilto kilhaina gantha a tha din bongchal ni toh, kelngoichal nga toh, kelchal nga ma toh, chule kum 1 lhingsa cheh kelngoi achal jeng nga mama toh ahiuve. Hicheng hi Pedahzur chapa Gamaliel thilto ahi. Ni ko lhin nin Benjamin chate lamkaipa Gideoni chapa Abidan chun athilto ding ahin choije. Ama thilto jat chu dangka a kisem kong khat ahin, agih jat jong munthenga kimangji sekel dungjuijin sekel 100 le sekel 30 alhinge. Chule dangka a kisem mama kisilna kong khat jong ahin, agih jat jong sekel 70 jen agih in ahi. Akong teni chu lhosoh thilto a todoh ding changbong nel disel cheh thao toh halsa adimset in akoije. Chule sana a kisem lheng khat jong ahin, agih jat sekel 10 alhingin, asunga gimnamtui adimset in akiluije. Pumgo thilto a todoh dingin bongchal gol khat toh, kelngoichal khat toh, chule kelngoi achal kum 1 lhingsa khat toh ahije. Chujongle chonset thilto a todoh dingin kelchal khat jong ahithai. Chukit le chamna thilto kilhaina gantha a tha dingin bongchal ni toh, kelngoichal nga toh, kelchal nga ma toh, chule kum 1 lhingsa cheh kelngoi achal jeng nga mama toh ahiuve. Hicheng hi Gideoni chapa Abidan thilto ahije. Ni 10 lhin nin Dan chate lamkaipa Amisadai chapa Ahiezer chun athilto ding ahin choije. Ama thilto jat jong dangka a kisem mama kong khat ahin, agih jat jong munthenga kimangji sekel dungjuijin sekel 100 le sekel 30 agih in, dangka a kisem mama kisilna kong khat jong ahin, agih jat jong sekel 70 jen agih in ahi. Akong teni chu lhosoh thilto a todoh ding changbong nel disel cheh thao toh halsa adimset set in akiluije. Sana a kisem lheng khat jong ahin, agih jat sekel 10 alhinge. Chule lheng sunga chun gimnamtui adimset in akiluijin ahi. Pumgo thilto a todoh ding bongchal gol khat jong, kelngoichal khat jong, chule kum 1 lhingsa kelngoi achal khat jong ahi. Chonset thilto a todoh dingin kelchal jong ahije. Chule chamna thilto kilhaina gantha a tha dingin bongchal ni toh, kelngoichal nga toh, kelchal nga ma toh, kum 1 lhingsa kelngoi achal jeng nga mama toh ahi. Hicheng hi Ammishaddai chapa Ahiezer thilto jat ahije. Ni 11 lhin nin Asher chate lamkaipa Ochran chapa Pagiel jong chun athilto ding ahin choijin ahi. Ama thilto jat jong dangka a kisem mama kong khat ahin, agih jong munthenga kimang ji sekel dungjuijin sekel 100 le sekel 30 alhingin, dangka a kisem kisilna kong khat jong ahin, agih jong sekel 70 jen agih e. Kong teni dimset set in lhosoh thilto ding, changbong nel disel, thao toh halsa akiluije. Sana a kisem lheng khat jong ahin, alheng gih jat chu sekel 10 ahin, gimnamtui dimset in akikoijin ahi. Pumgo thilto a todoh dingin bongchal gol khat le kelngoichal khat toh, chule kum 1 lhingsa kelngoi achal khat jong ahithai. Chonset thilto a todoh dingin kelchal khat jong ahin, chujongle chamna thilto kilhaina gantha a tha dingin bongchal ni le kelngoichal nga toh, kelchal nga mama toh, chule kum 1 lhingsa cheh kelngoi achal jeng nga ma toh ahiuve. Hicheng hi Ochran chapa Pagiel thilto jat ahije. Ni 14 lhin nin Naphtali chate lamkaipa Enan chapa Ahira jong chun athilto ding jat ahin choije. Ama thilto doh jat chu dangka a kisem mama kong khat jong ahin, agih jong munthenga kimang ji sekel dungjuijin sekel 100 le sekel 30 alhinge. Dangka a kisem kisilna kong khat jong ahin, agih jong sekel 70 ma agih in ahi. Akong teni chu lhosoh thilto a todoh ding, changbong nel disel, thao toh halsa adimset set lhonin ahi. Sana a kisem lheng khat jong ahin, agih jat sekel 10 agih in, asunga gimnamtui adimset e. Pumgo thilto a todoh ding, bongchal gol khat toh, kelngoichal khat jong, kum 1 lhingsa kelngoi achal khat jong hiding ahije. Chule chonset thilto a todoh ding, kelchal khat jong hitha ding ahi. Chutengle chamna thilto kilhaina gantha a tha ding, bongchal ni le kelngoichal nga hiding, kelchal nga ma toh hiding, kum 1 lhingsa kelngoi achal jeng nga ma toh hiding ahije. Hicheng hi Enan chapa Ahira thilto jat ahije. Maicham thao akinu nikho a Israel lamkaiten maicham thensona dinga atodoh u thil kitoh jat chu hicheng hi ana hi. Dangka a kisem cheh kong 12 toh, dangka a kisem jeng kisilna kong 12 ma toh, sana a kisem lheng 12 ma toh ahi. Dangka a kisem kong khat cheh chu agih dan sekel 100 le sekel 30 thum ahin, chule kisilna kong jong chu sekel 70 cheh agih in ahi. Hiti hin dangka a kisem kong ho jouse chu aboncha agih dan u, munthenga kimang ji sekel dungjuijin sekel 2400 alhingin ahi. Sana a kisem lheng 12, gimnamtui dimset cheh a kikoina ho jong chu lheng khat cheh gih dan sekel a akite le, munthenga kimang ji sekel dungjuia sekel 10 cheh gih ahin, hijeh chun sana chengse abonchan sekel 120 in agih in ahi. Pumgo thilto a todoh ding gancha ho chu abonchan bongchal 12 ahin, kelngoi chal 12 ahin, kum 1 lhingsa cheh kelngoi achal jeng 12 jong ahije. Chule hicheng chutoh kilhonna lhosoh thilto ding jong ahi nalaije. Chujongle chonset thilto a todoh ding kelchal 12 jong ahi. Chutengle chamna thilto kilhaina gantha a tha ding bongchal 24 alhingin ahi. Kelngoi chal 60 alhingin, kelchal 60 ma alhingin, kum khat lhingsa kelngoi achal jeng jeng jong 60 ma alhingin ahi. Hicheng hi maicham thao akinu jouva akithenso dia kitohdoh thilto jat ana hi. Mosi jong Pakai toh kihou dinga kikhopna ponbuh sunga agalutna ahile, hettohsahna thingkong chunga hepi touna kidona a cherub teni kikah a kon chun, chunga kona ama henga thu hung kisei ajan, hiche thu kisei ogin chun ajah a thu asei tai. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Aaron jah a seipeh inlang, ajah a hitin seijin, Nangman thaomei ho nadet tengle thaomei sagi chun thaomei khom mai amasang asalvah dingu ahi, tin seipeh tan ati. Chuin Aaron in jong hitobang hin abol paipaijin, Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin, thaomei sagin thaomei khom mai amasang asalvah adin atungdoh soh keije. Thaomei khom kisemdol hiti hi ahije, sana a kisem, sehcha a kikheng ahin, akhom todop ma pat, apah mum geiya, aboncha sehcha a kikheng jol sel jeng ahin, Pakaiyin thaomei khom kisem ding dola Mosi ana vetsah lim kigong tobang banga kisem ahije. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin hitin ati, Levi mite chu Israel chate lah a konin puidoh inlang abonchauvin thensona bolpeh soh keijin. Chule amaho thensona dinga chu nangman hitia hi nabolpeh ding ahi. Achung uva kisop ngimna twi nathinkhum a, atahsau jong samchema nahit jol sel ding, chule aponsil chengseu twiya nasop theng soh keiya, amaho le amaho nakisil ngim selsah ding ahi. Chujou tengle amaho chu bongchal gol khat nakimatsah a, changbong neldisel thaotoh halsa lhosoh thilto ding jong nalah thasah ding. Chujongle nangman chonset thilto dinga bongchal gol khat ma namat ding ahije. Chule Levi mite abonchauva kikhopna ponbuh a napuikhom a, Israel chate abonchauva khoppi pumpi jong nakhop khom ding ahi. Chule hitia hi nangman Levi mite Pakai angsunga nahin puilut tengle Israel chaten Levi mite chunga chu akhut angap cheh diu ahi. Chujongle Aaron in Pakai angsunga Levi mite chu Israel mite lah a kona achombeh a thenso thilto banga atodoh a, athenso ding. Hiteng chule Levi ten jong Pakai kin abol dingu chu atoh diu akin mong mong u hiding ahi. Levi mite jong chun bongchal teni luchanga akhut u angap cheh diu. Hichele chun nangman bongchal khat chu chonset thilto a natodoh ding. Chule bongchal khat ma chu Pakai henga pumgo thilto a natodoh ding ahin, hitia hi Levi te thoidamna nabolpeh ding ahije. Chujou tengle nangman Levi te chu Aaron le achapate henga nakaisah a, chujongle abonchauva Pakai a thenso thilto banga natodoh ding ahi. Hitobanga hi nangman Israel mite lah a kona Levi mite hi achombeh a nakhendoh ding, hitia chu Levi te jouse keima chan ding ahiuve. Hitia hi nangman Levi te nathenso a, thenso thilto banga natodoh jou tengle amaho jong kikhopna ponbuh sunga lut uva, bol ding kin jouse agabol dingu ahi. Ijeh inem itile Israel mite lah a kona amaho hi apumpiuva keima dinga kipedohsa ahitauve. Israel chate lah a apeng masa naobutum keh masa jouse khel a keiman Levi te hi keima ding mong monga kalhensah ahitauve. Ajeh chu Israel chate lah a apeng masa jouse hi mihem hihen lang gancha hijongle aboncha keija ahiuve. Egypt gamsunga keiman Apeng masa jouse kathagam nikhoa patna, keiman amaho hi kei dinga kathensosah ahiuvin ahi. Chujongle Israel lah a apeng masa jouse khela Levi mite hi kalah kit ahitai. Chule Levi te hi keiman Israel mite lah a kona kalahdoh a, Aaron le achapate kapehdoh a, amaho hin Israel chate dinga kikhopna ponbuh a kin jouse abol uva, Israel chate dinga thoidamna abolpeh diu, ijemtia Israel chate jong muntheng phunga ahung valut khah jing tauva ahijongle, hijeh a chu Israel chate lah a gamna hise ahung lan louna ding kati ahi, ati. Hijeh chun Mosi le Aaron chule Israel chate khoppi pumpin jong hitobang bang hin Levi te chu abol tauve. Levi te bolna dinga Pakaiyin Mosi thu apeh dungjui bang bangin Israel chaten amaho chu abol tauvin ahi. Chujongle Levi te jong chu amaho le amaho chonsetna konin akithenso uvin, aponsil jouseu akisot ngim soh kei tauve. Hichun amaho chu Aaron in jong Pakai angsunga thenso thilto bangin athenson. Aaron in amaho athen theina diuvin thoidamna asempeh tai. Hiche nung chun Levi te jong kikhopna ponbuh sunga alut uvin, Aaron le achapate kithopi dingin agakai uvin ahi. Levi te bolna dinga Pakaiyin Mosi thu apeh bang bangin Israel chaten Levi te chu abol tauve. Pakaiyin Mosi jah thu aseiyin hitin ati, Hiche hi Levi te chunga kigahna dol ahije, mihem kum 25 lhah chunglam sesen kikhopna ponbuh sunga kin abol a na atoh cheh ding ahije. Chule kum 50 alhah achunglam se vang chu hiche kin bolna kona hi ongthol a na atoh kit louhel ding ahitai. Hijongle kikhopna ponbuh sung dunga asopiteu akithopi uva, ngansea pang ding ahiuvin, natoh tahtah vang atoh lou dingu ahitai. Hitobanga hi nangman Levi te chu nabolpeh a, atoh ding akin u nasempeh cheh ding ahije, ati. Egypt gama kona ahung kitoldoh jou kal u, kum 2 lhin kum, lha masa laiyin, Sinai gamthip noiya Pakaiyin Mosi jah a thu ahin seiyin, hitin ati, Israel chaten aphat kitep dungjuiyin kalchuh kut mang uhen. Hiche lha hi ni 14 lhin ni le nilhah lama nanghon kalchuh kut chu aphat kitep dungjuiya naman dingu ahi. Akiman ding dol chonna dan kisem jouse le amanchah ding dan kisem jouse bang banga naman diu ahi, ati. Hijeh chun Mosi in jong Israel chaten kalchuh kut aman cheh nadiuvin aseipeh tai. Hiti hin Israel chaten lha masapen ni 14 lhin ni, nilhah lam chu chilha sung chun Sinai gamthip noiya kalchuh kut amang tauve. Pakaiyin Mosi athupeh chengse dungjuiyin Israel chaten jong abol uvin ahi. Hichea chun mihem thilong tahsa atoh khah jeh uvin mihem phabep aboh in ana um tauvin. Hijeh hin hiche nikho chun hitobang miho hin kalchuh kut amang thei tapouve. Hitobang miho hi hiche nikho hin Mosi le Aaron henga ahung tauve. Chuin amaho hin Mosi jah a aseiyuvin, Keihon mihem thilong tahsa khat katoh khah jeh uvin aboh a um a kahiu ahitai. Hijongle ipi ding pentah a Israel chapate lah a hi keihon jong aphat kitep phatcha Pakai henga thilto kato diu kijah da ding ham, tia adoh uleh Mosi in jong amaho jah a aseipeh in, Pakaiyin nangho chungchang thudol a hi ilo ding ahi, tia asei jam. Keiman thu kajah masangin khongai tadiuvin, atipeh e. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate jah a seipeh inlang hitin seijin, nangho lah a mihem khat penpen hihen lang, ahilouleh nangho son le chilhah ho lah a mihem khat tou hijongle, mithi long tohkhah jeh a, aboh a aum khah tah a, ahilou jongle, khol gamla tah a achedoh a ahijongle, ama jong chun Pakai Jakalchuh Kut aman jingjing ding ahi. Lhani lhinna, ni 14 lhin ni, nilhah lama Israel chaten Kalchuh Kut aman diu. Kalchuh Kut sa chu cholso lou changlhah le anchekha toh ame dingu ahi. Aneh mo u themcha jong ajing jingkah geiya akhovah densah louhel dingu. Kalchuh Kut a kithat sa jong agu aheboh lou diu ahi. Akiman ding dol chonna dan kisem jouse dungjuiya Kalchuh Kut abol uva aman dingu ahije. Ahin mihem koi hile athenga uma khol gamla jong chedoh lou mi ahivanga Kalchuh Kut mang louva uma ahi, aum le, hitobang mihem chu amite lah a kona paidoh a um ding ahije. Ipi jeh inem itile, aman aphat kitep phat chan Pakaiya thilto ding lom atoh poi. Hitobang mihem hin themmona akipoh jing ding ahi. Chujongle nangho lah a kholgam mi khat tou ahung khopem a aum jongle, ama jeng jong chun Pakai Jakalchuh Kut kibol chu aman ding. Kalchuh Kut chonna dan kisem jouse le akimanchah ding dan kisem jouse dungjuiya aman jong abol teitei ding ahi. Khopem mi ding le agam mi dinga agoma nanghon chonna dan khat seh bou nanei diu ahi, tin aseije. Houbuh kitundoh nikhon meibang lomin hettohsahna ponbuh houbuh chu ahin tom tai. Chutichun nilhah a pat jingkah geijin houbuh chunga meibang lom chu meikong bangin akidalkhovah helin ahi. Hitobang hin meibang lomin houbuh chu atom jingjingin ahi. Sun tengle meibang lomin atom jin, jan teng vangle meikong bangin aum jingjinge. Chule itih hijongle ponbuh chunga kona meibang lom akitoldoh tihtih, Israel chate jong akitoldoh paipai jitauvin ahi. Chule hoikom mun hijongle meibang lom kingahna muna chun Israel chaten jong ngahmun akisem jiuvin ahi. Pakai thupeh dungjuijin Israel chate kitoldoh jiuvin, Pakai thupeh mama a konin ngahmun akisem jiuvin ahi. Houbuh chunga meibang lom akidal lai sungsen, amaho jong hiche ngahmuna chun aum um jeng jiuvin ahi. Meibang lom chu houbuh chunga nikho sottah sunga akidal dal jeng jongle Israel chaten jong Pakai jeng ahouvun, chibai aboh boh jeng uvin, ngahmuna konin akitoldoh deh ji pouve. Abang bang le meibang lom chu nikho chomcha sungin houbuh chunga akidal jin, Israel chaten jong Pakai thusah dungjuijin ngahmuna aum jiuve. Chujou tengle Pakai thusah maman akipatdoh paipai jiuvin ahi. Abang jongle meibang lom chu nilhah lama pat ajing jingkah geijin aum jin, hitobanga meibang lom chu ajing jingkah teng kitoldoh phat phat le amaho jong kitoldoh jitauve. Ahilouva, nikhat lhingset, sun khat jan khat meibang lom chu ani chon dena ahi jongle, ameibang lom kitoldoh tihtih chule amaho jong kipatdoh paipai jitauve. Nikho ni seh seh sung hihen lang, lhakhat sung hile asot jo cheh hijongle, houbuh chunga chu meibang lom akidal dal laise le, chukoma aum lai sungsen, Israel chaten jong ngahmun sunga aum den jiuvin, akitoldoh deh ji pouve. Ahin meibang lom chu akitoldoh teng vangle amaho jong akipatdoh paipai jitauve. Pakai thupeh dungjuiya ngahmun akisem uva, chule Pakai thupeh dungjui mama a kipatdoh ji ahiuve. Pakaiyin Mose athupeh dungjuiya, amahon Pakai chu ahou uva, chibai aboh jiu ahije. Pakaiyin Mose jah a thu aseijin hitin ati, Nangman sehcha kikhengjol dangka a kisem sumkon ni kisemin. Chule hiche sumkon teni chu khopi pumpi koukhomna ding le ngahmun kichondohna dinga namut ding ahi. Chuta chu sumkon teni akimut tengle kikhopna ponbuh kotpi phungbula khopi pumpi chu nahenga hung kikhom soh kei diu ahi. Amavang sumkon khat sehseh chu akimutna ahile, Israel phung upa chengse, lamkai jouse, nangma henga hung kikhom ding ahiuve. Gal konna ding sumkon akimut teng vangle, niso lama ngahmun kison jouse kipatdoh soh kei dingu ahi. Nivei lhinna gal konna sumkon akimut tengle, lhang lama ngahmun kison jouse kipatdoh kit diu ahi. Ngahmun kichondohna dinga gal konna sumkon mut lou khoh ahije. Khopi kikhopna dia vang, nanghon sumkon maimai namut uva, gal konna sumkon mut banga namut tha lou dingu ahi. Chule Aaron chapate thempu hon sumkon teni chu amut diu ahi. Hitobanga sumkon mut ging ding hi nakhang khang uva akhonna beiya chonna dana nanei jing jeng diu ahije. Chujongle nangho bolgenthei a pang nagalteu sat dinga nakon tengu jongle, nanghon sumkon jong namut uva, gal konna sumkon jong namut tha diu ahi. Chuti henlang hile, Pakai na Pathen u angsunga nangho nakigeldoh jing jeng diu, chutengle nagalteu a kona huhhinga naum dingu ahije. Nakipa thanop niu hihen lang, aphat tepsa nakut niu hijongle, nangho dinga lhathah kipat jousea jong, pumgo thilto nabol niu hihen lang, chamna thilto kilhaina gantha nabol chungchang u hijongle, nanghon sumkon namut jing jeng dingu ahi. Hiche sumkon kimut hin na Pathen u angsunga nangho geldohna nabolpeh jing diu ahi. Keima hi Pakai na Pathen u kahije, ati. Kum ni lhin kum, lha ni lhinna, chuche lha ni 20 lhin nin, hettohsahna houbuh chunga konin meibang lom chu akitoldoh tai. Hijeh chun Israel chate jong akipatdoh paipai uvin, Sinai gamthip noiya konin agol golin akijot tauve. Chuin meibang lom chu Paran gamthip noiya akinga tan ahi. Amasan Israel chu Pakai thusah Mosi henga hung lhung bangin kitoldoh tauve. Amasapenin Juda chate ngahmuna kikhol mihem jouse aloi loijin kitol tauve. Chule amaho sepai jouse chunga lamkaiya pang chu Aminadab chapa Nahson ahije. Chule Issachar chate sepaite chunga lamkaiya pang chu Zuar chapa Nethanel ahi. Chujongle Zebulun phung mite sepaite chunga lamkaiya pang chu Helon chapa Eliab ahije. Houbuh akiphet lhah phatnin, houbuh pua pangji Gerson chapate le Merari chapate jong akipatdoh paipai kit tauve. Chuin Reuben ngahmuna kikhol mihem jouse chu aloi loijin kitoldoh tauve. Chule asepaiteu chunga lamkaiya pang chu Sedeur chapa Elizur ahije. Chule Simeon phung miho sepaite chunga lamkaiya pang chu Zurisadai chapa Selumiel ana hi. Chujongle Gad phung miho sepaite chunga lamkaiya pang jong chu Deuel chapa Eliasaph ahije. Chujouvin Kohat mite akipatdoh paipai jouvin, thil theng jouse apo tauve. Chule amaho hung lhun masangin, houbuh ana kitungdoh tan ahi. Chuin Ephraim ngahmuna mihem kikhol jouse aloi loijin akiloijun akitoldoh tauve. Chule asepaiteu chunga lamkaiya pang chu Amihud chapa Elisama ahi. Chujongle Manasseh phung mite sepaiho chunga lamkaiya pang chu Pedahzur chapa Gamaliel ana hi. Chutima chun Benjamin phung miho sepaite chunga lamkaiya pang chu Gideoni chapa Abidan ahije. Chujouvin Dan mite ngahmuna kikhol miho, ngahmun tomlam ngah a pang ho jong aloi loijin kitoldoh pan tauve. Chule asepaiteu chunga lamkaiya panga chu Ammisaddai chapa Ahiezer ana hi. Chujongle Asher phung miho sepaite chunga lamkaipa chu Ochran chapa Pagiel ahi. Chule Naphtali phung miho sepaite chunga lamkaiya pang chu Enan chapa Ahira ahije. Israel chate galsat dinga akon uva, akitol teng uleh, ama ama sepai tam le lhom dungjuiya, hitobanga hi kijot diu ahi. Mosi in jong Midian mi Reuel, Mosi nubapa chapa Hobab jah a thu aseijin, keiho hi Pakaiyin nangho kapeh ding nahiuve, tia aseina mun jon dinga kitol kahiuve. Hungin keiho toh kilhon u hite, keihon nang dingin thilpha nabolpeh nauvinge. Ijeh inem itile Pakaiyin jong Israel dinga thilpha bolpeh ding atepsa ahitai, ati. Ahinlah Reuel in ajah a aseijin, keima che ponge, keima gamsung mongmong le kamite kasopite henga kache joh ding ahibouve, atitai. Hichun Mosi in jong, nahenga katao ahi, keiho neidalha hih hel uvin, ajeh chu gamthip noiya ngahmun kasem ding dol u jong nangma nahethem in, hijeh a hi keiho dinga nangma mit tobanga napan ding ahibouve. Chuti ahijeh chun keiho toh kilhona nahung le Pakaiyin keiho dinga thilpha itobang bang eibolpeh jiuvem? Keihon jong hitobang thilpha mama chu nangma kabolpeh diu nahi, ati. Hitichun amaho Pakai molsanga konin akipatdoh uvin, ni thum lampia akijot tauve. Ni thum sungin Pakai kitepna thingkong chu amasang uva akitol jing jengin, amaho dingin ngahmun ding aholpeh lele. Iti hijongle ngahmuna kona akipatdoh phat phat uleh, Pakaiya meibang lom chu sun teng achung uva akital jin ahi. Chujongle thingkong akitoldoh phat phat le Mosi in aseijin, O Pakai, hung kipatdoh inlang, nagalte hi kithe cheh soh hel hen. Chule nangma nahotbolte chu nangma masanga jammang hel tauhen, ati ji e. Chule thingkong chu akingah teng jongle Mosi in aseijin, O Pakai, hung kile kit tan, Israel sepai 10000 heng hin jon tan, ati ji e. Mipin ahamsetna chungchang uva kiphinna abol uvin, Pakai nabengte nia thol louhel ding ngaidada um thu asei tauve. Akiphinnau chu Pakaiyin ajahdoh phatnin, alunghanna hung kong jah jengin, alah uva Pakai meikong ahung diu jah jeng tai. Hichea chun ngahmun pamchin dunga kisong phabep akavam tan ahi. Chutah chun mipi jong Mosi henga ahung eojah jeng uvin ahile, Mosi jong Pakai henga ataovin, hichun meikong jong amit tai. Hijeh chun hiche lai mun chu amin Taberah akisah tai. Ijeh inem itile, hikoma chu mipi lah a Pakai meikong hung diu jah jeng ana hi. Israel te lah a hung pangkha midang ho chu hatah in agilkel tauvin, hijeh chun Israel chate jong akap kit uvin, O kadeh, eihon neh ding sa nengtah a nakinei a, keihon Egypt gamsunga nga tampi, changmai tampi, donkho tampi, louthul tampi, louthul til nei tampi, chule lou thul til len tampi kanop kaninga kaneh jiu kageldoh tauve. Ahinla tun keiho kakong tultul jeng uvin kalhasam tauve. Imacha dang la um tapon, hiche manna hi mitlhi lhalha a kavetvet dingu ahi maitai, atiuve. Manna kiti hi pathikhom mu tobang ahin, alimso dan jong twi kepcham tobang ahi. Miho chu alhai kimvel leuvin, manna chu akilo khom uvin, sum heijin agoi bongbong uvin, abang bang le lhengkam sunga jong suhdun agot bong jiuve. Chujou tengle bobel sung dunga akihon uvin, changlhah in akisem ji tauve. Atui dan chu thao toh kihalsa phatecha kikang changlhah tuijin atuije. Jan teng ngahmun chung dunga daibang ahung lhah tengle manna chutoh ahung lhah tha jin ahi. Mipi abonchauva a-inko kouva, amitin ama ama ponbuh kotpi phungbul cheh a akaka jeng u chu Mosi in ajatai. Chujongle Pakai lunghan jong khohtah in ahung kong jah jengin ahile, Mosi jeng jong alung lhai tahih hel jenge. Hichun Mosi in jong Pakai jah a aseijin, Ipi dinga nangman nalhacha hi hibang loma nasah a neibol hitam? Ipi atile nangma mitmua lunglhaina chang louva kaum a, hijeh a chu nangman hiche mipi hijat pohgih hahsa hi keima chunga naselhah jeng ham? Mipi hijat jen keiman oi sunga naovop a kana vop mong ham? Abonchauva hi keiman kahin mong monga nabol hija, nangman kei jah a, nangin amaho hi na-op a kiko jingin lang, naodon min naonoi cheppet akiko jing bangin, nangman apu apateu peh dinga kakihahselna gamsung geiya polut teitei jin tia nasei ham? Mipi hijat jen vahna dinga keiman hoilama kona sa kalahdoh ding ham? Ajeh chu amaho hi kamasanga akap kap jeng uvin asei tauve. Kaneh diuvin sa neipeuvin atiuve. Keiman kachang seh seh in mipi hijat hi kapo jou tapoi. Kapoh hi kei dingin agih behseh jeng tai. Hitobanga neibol dinga ahile neithatdoh jengin, nangma mitmua lunglhaina chang mi kahile, kagenthei hesoh chungnung chu kamu phah lou helna dingin neisumang tan ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin, nangman nahetsa cheh mipi dinga upa ho le mipi chunga vaihom ho, Israel upa 70 keima henga hinkhom temin. Chujongle amaho chu kikhopna ponbuh sunga hinpui touvin lang, abonchauvin nangtoh dingkhom temuvin. Chutengle keima kahung kumlhah ding, hikoma chu nangma kakihoulimpi ding nahi. Chujongle nangma chunga lhagao phabep kalahdoh a, upa ho chunga hi kakoipeh ding ahiuve. Chutengle amaho hin mipi dinga pohgih hahsa hi nangma toh apohtha thei diu, hitia chu nangin nachangseh a napoh thei lou ding ahitai. Chule mipi jah a hi naseipeh ding ahi, jing nikhoa dingin nangho le nangho kisutheng uvin, ajeh chu nanghon sa naneh diu ahi. Ipi jeh inem itile, Pakai nabeng tenia nangho nakap kap uvin, keiho neh ding koi penin sa eipeh diu ham? Keiho dinga Egypt gamsunga thil ijakai phasoh hel napet a, tin nasei uvin. Hijeh a chu Pakaiyin nangho neh ding sa napeh uva, nangho naneh dingu ahi. Sa chu nikhat sungseh, nini sungseh a, ninga sungseh ham khat a jong, ni 10 sungseh ham, ni 20 sungseh ham a naneh diu ahipoi. Lhalhingsetna naneh uva, nanahhom sung uva ahung lotdoh hel geiya naneh uva, lohsoh hela naneh dingu ahije. Ijeh inem itile, Nanghon nalah uva um jing Pakai chu donlouvin nakoijun, ama angsunga nakap kap uvin, hitin naseijuve: Ipi bol pentah a eiho Egypt gama kona hung kitoldoh khoh khoh ihiu ham, tin naseijuve, tin ati. Ahivangin Mosi in aseijin, Hiche mipi hijat lah a kaumna mite abonchauva 600,000 jen ahiuvin, akenga lamjot thei cheh sepai hijat pi hi ahiuve. Ahinla nangman naseijin, keiman amaho hi sa kapeh ding, lhakhat sunga amahon nengtah a aneh diu ahi, nati. Mi hijat pi vah nakham ding hi, kelngoi hon jouse le bong hon jouse thagam ding hitam? Ahilou jongle, amaho hijat pi vah nakhamset dinga hi, twikhanglen a nga jouse aboncha matkhom suhhel ding ham, ati. Chuphat in Pakai in jong Mosi jah a aseijin, Nangman Pakai ban thahat chu kitan chom hia nabol ham? Tua hi nangman nang dinga thu kasei hi adih le adihlou namudoh ding ahitai, atipeh e. Hichun Mosi jong apotdoh paipai jin, Pakai thusei jouse abonchan mipi jah a agaseipeh tai. Chujongle mipi lah a upa 70 alhengdoh in, amaho chu ponbuh kimvel a adinsah tan ahi. Chutah chun meibang lom lah a Pakai ahung kumlhan, Mosi toh akihou lhonin, chule Mosi chunga um lhagao phabep jong aladoh in, upa 70 ho chunga chun agolhoppeh tai. Chutobanga achunguva lhagao ahung chuh phat in, upa hon jong gaothu asei paipai tauve, ahivangin hitobang hin asei jom kit tapouve. Ngahmun sunga mihem ni aumden nalai lhon e, amani chu khatpa min Eldad ahin, khatjopa min Medad akiti. Amani chunga jong chun lhagao ahung chui. Amani jong vang hi upa kisimdoh ho lah a pang ahi lhon nan, ahivanga ponbuh sunga kona potdoh lou lai ahi lhon e. Hiti hin amanin ngahmun sunga gaothu asei lhon tai. Hichun gollhang khat alhai jel in Mosi jah a aseipeh in, Eldad le Medad in ngahmun sunga gaothu asei sei lhon e, agati. Chuphat in Mosi dinga akimbol a pang, amilhen tum ho lah a mi khat, Nun chapa Joshua'n aseijin, Kapu Mosi, hiteni chu phohthip jengin, atile Mosi in jong ajah a aseijin, Kei jeh a nangma nathangset ham mo? Pakaiyin achunguva lhagao koipeh soh hen lang, Pakai mite hi abonchauvin themgao hijongleu ipi iti am, ati. Chujouvin Mosi le Israel upate chu ngahmun lama ahung kile kit tauve. Pakaiya konin hui ahung nungin, hui chun twikhanglen a konin vamimte tamtah ahin lhohpeh in, ngahmun kimvel a vamimte chu alhahsah tai. Vamim ho chu ngahmun a konin alang langa nikhat lampi dunggeijin akithechan soh keijun, lei chunga tong ni jen geijin akisechap jeng uve. Hichun mipi abonchauvin akipatdoh uvin, nilhum kei le jan khovah helin akihol uvin, ajing nikhon jong nilhum helin vamimte chu akilo khom khom jeng uvin ahi. Alhom pentah kilo khom in jong Omer 10 dimset akilodoh uvin, chule abonchan ngahmun kimvel apamchin lhung keijin akipho uvin ahi. Asa neh u chu ahauvin alhai nalai jouvin, val jong aval lhum hih laijun, mipi dounan Pakai lunghan ahung deu jah jengin, hitichun Pakaiyin mipi tamtah gamna hise nasatah khat in asugam tai. Hijeh chun hikom mun chu Kibroth Hattaavah tin akiminvo tan ahi. Ipi jeh inem itile, hikoma hi amahon gilkel lopmana thiho ana vuiju ahije. Kibroth Hattaavah a konin mipi chu Hazeroth geijin akitol tauve. Hitihin Hazeroth a chun mipi atham den uvin ahi. Mosi in Kush numei khat akichenpin ahile, hiche jeh chun Miriam le Aaron in Mosi dounan thu asei lhon e. Ajeh chu Mosi in Kush numei khat jin anei jin akichenpi. Hichea chun amanin asei lhon in, Pakaiyin Mosi maimai koma thu asei thei mong hingana, eiho a kona jong Pakaiyin thu asei ji sa hilou ham ati lhon tai. Hitabanga thu asei lhon hi Pakaiyin ajadoh tan ahi. Ahin Mosi kitipa hi mi nunnem tah, leiset chunga mihem jouse sanga mi nunnem pen tah ana hi. Hichun hetman lou helin, Pakaiyin Mosi le Aaron chule Miriam jah a thu ahin seijin, nangho thum kikhopna ponbuh lama hungdoh temuvin, atin ahile, amaho thum jong ahungdoh paipai tauve. Chuin Pakai chu meibang lhon khat in ahung kikholhan, ponbuh kotpi phungbul a adingin, Aaron le Miriam ahin kou tai. Hichun amani jong ani gel lhonin ahung machon jep lhonin ahi. Hichun Pakaiyin asei tai, ka thusei jouse hi ngai lhonin, nangho lah a hi themgao khat tou aum a ahile, Pakai kitipa keima hi themgaopa henga chu kei le kei hung kiphonga, mu kaneisah a kakihetsah ji ahi. Chujongle keiman themgaopa henga chun amangin jong kakihoulimpi jin ahi. Ahinla keima lhacha Mosi vang hi chuta kabol ahipoi. Ama hi keima insung po dinga kingansi khum jeng ahibouve. Keiman ama hi kamcheng le kamchenga kakihoupi a, kichen tah a kasei ji ahin, thusei kichen louva kaseipeh ji ahipoi. Chujongle ama hin Pakai limdol chu amu ji ahije. Chuti ahile kalhacha Mosi douna thusei jeng ding hi nangni nakichat lhon lou ham, ati. Hiti hin amani dounan Pakai lunghanna ahung diu jah jengin, chule Pakai jong achemang tan ahi. Ahin ponbuh chunga kona meibang lom akitol dohdoh chun vetan, Miriam chu aphah jengin, buh bang bangin abang soh tai. Hichun Aaron in Miriam agah vetna ahile vetan, Miriam chu ana phah soh hel tai. Chuphat in Aaron in jong Mosi jah a aseijin, O kapu, keinin ngol hoitah a thil kana bol lhon a, kachonset jeng jeh lhonin, talent neimetsah lhon hih helin, Miriam hi hitobang lomin bol inlang, naosen anu oi sung, anaobu sunga ahung pen dohdoh le athisa hung penga, atahsa jeng jong alangkhat beisa hung pengdoh tobangin umsah hih helin, ati tai. Hichun Mosi jong Pakai henga apeng jah jengin, O Pathen, nahenga katao ahije, Miriam hi damsah teitei jin, tin aseije. Ahivangin Pakaiyin Mosi jah a thu ahin seijin, jeng tan, akhut tum teni ajel jengin ahi. Chujongle Balak chun Balaam jah a aseijin, Ken kamelmate gaosap dinga kakou nahin, vetan nangman amaho hitobang hin thumvei jen phatthei naboh jo tan ahi. Hijeh chun tun na in lam ma jam loi jengin, keiman nangma hi jabol tah a bol ding kagot nahi, tia kaseisa ahin, ahinla Pakai amatah in, nangma kajabol ding hi asuhtang ahitai, ati. Chuphat in Balaam in jong Balak jah a aseijin, kahenga nahin sol, sottol le ho jah a jong keiman kaseipeh sa hilou ham? Balak in a in dimset dangka le sana eipeh ding hijongle, keiman Pakai thusei kalval kasei thei lou ding. Thilpha bolna ding hihen lang, thilse bolna ding hijongle, kachamchama kabol thei lou ding ahi. Ipi ipi hijongle, kachamchama kabol thei lou ding ahi. Ipi ipi hijongle, Pakaiyin asei penpen chu kasei teitei ding ahi kati me. Chule tun neive temin, keima kamite henga kakile kit jenge, hijongle hungin, khonung tengle hiche Israel mite hin, namite itobanga ahin bol diu ham ti naseipeh inge kati, ati. Hichun Balaam in athuchih sei ding asei pan tan hitin aseije. Beor chapa Balaam Pathen thusei. Mihem hija mitva neipa thusei chu, Pathen a kona thu tamtah jadohpa thusei. Chule hatchungnungpen Pathen hetna neipa chu, hatchungnung Pathen henga mu neiya thuseipa. Abohkhup a lhuta a, ahivanga amit tenin kho mujing nalai. Ken ama chu kamun, tu pettah vang ahipoi. Keiman ama chu kaven, naicha vang ahipoi. Jacob a konin ahsi khat hung lamkai jintin, Israel a konin lengtenggol hung pengdoh inte. Hichun Moab lubuh hin vochip jengin tin, Seth chapate aboncha avohlhuh suhhel ding ahi. Edom kidal jama gam neilouva kikoi ding. Amelmate Seir jong kidal jama gambeiya kikoi ding. Israel vang chun thahat lhasam louhela abol ding ahi. Jacob in amelmate chunga lengvai apoh ding. Khopi jousea hingdoh sunsun jong kisumang ding ahi, ati. Chuin Balaam in Amalek agah ven, athuchih seigot asei pan peipei jin hitin aseije. Amalek hi namtin vaipi lah a amasapen ana hin. Ahinlah akhon nile kisumang hel ding ahi, ati. Chujouvin Kain mite lam ave kit in, athuchih sei ding asei pan kit in hitin asei paipai jenge. Nachenna chu mundet tah ana hin, chule nagibuh jong songpi sunga kisem ana hi. Hijongle Kain gibuh chu Beor chang ding ahitan, itih chan geiya asul chun soh a nahen ding ham, ati. Chutima chun aman athuchih sei ding asei paipai kit tan hitin aseije. He kate, Pathen in hitia ahin bol teng, koi ham ahingdoh jou ding? Hijongle Kittim gama konin kong innei hung kitol intin, asul le Eber ahin suhgenthei ding ahi. Chutengle ama jeng jong manthahna hung gei ding ahi, ati. Chujouvin Balaam jong akipatdoh paipai jin, a in lama akile kit tai. Balak jong achena ding lampia akiche tan ahi. Israel chu Shittim gama acheng tai. Ahin Israel mipi chu Moab chanute chunga ahung chonthang hoi pan tauve. Hitobanga achonnau hin mipi chu Moab mite milim doi asemthu u chunga jong ahung lunglut uvin, kilheina abol u jong athanoppi uvin, asa jong ane tauve. Chujongle hitobang milim doi kisemthu ho chu chibai aboh uvin, aboh khup khup jiuvin ahi. Hitobang hin Israel ama le ama tah in Peor muna Baal kihou chu midang toh ahoukhom tai. Hijeh hin Israel chunga Pakai lunghan ahung deu jah jengin, chuti ahijeh chun Pakaiyin Mosi jah a aseitai. Mipi lah a lamkai jouse hi puijin lang, Pakai angsung laitah nisa noiya khun abonchauvin gakhaijin, chuti henlang hile Pakai lungsatna nasatah hi Israel chunga kona kitolmang thei ding ahi, ati. Chuphat in Mosi in jong Israel thutan vaihom ho jah a aseijin, nangho mi takip chun koi koi hijeng jongle midang toh Peor muna Baal houkhom tapou chu thatdoh jeng uvin, atitai. Hiche lai hin vetan, Israel chate lah a konin mi khat hin amaho kikhopna ponbuh kotpi phung bula ana kaka pettah uvin, Mosi le Israel chate khoppi pumpi mitmu changtah in Midian mi numei khat hi a insunga ahin kipuilut jengin ahi. Chutah chun Aaron thempupa chapa Eleazar chapa Phinehas kitipan athilbol chu amudoh phat in akipatdoh jengin, khoppi kikhom chu adalhan, akhut in tengcha khat akidop in, Israel mi pasalpa nung ajuilut in, a insung dan sung nunga ajuilut paitai. Chuin ani gel lhonin Israel mipa pasalpa chule numeinu chu tengchan athilmat jengin, numeinu dapkah laitah a akilbeh den jengin ahi. Hichun Israel chate lah a ana lang gamna hise chu atang hel tai. Ahivangin hiche kah lelen mihem 24,000 jen gamna hise lang chun ana that gam tan ahi. Pakaiyin Mosi jah a thu ahin seijin hitin ati, Aaron thempupa chapa Eleazar chapa Phinehas chun Israel chate lah a konin keima lungsatna asutang hel tai. Ajeh chu keima Israel te lah a katomngai bang bangin ama jong tomngai tah in ana pangin, hijeh chun ken jong katomngai jeh hin Israel chate abonchan kabah gam hel tapoi. Chuti ahi jeh in Phinehas a seipeh in lang hin, ama chu keiman keima chamna dinga kakitepna chu kape. Hiche hi ama le ama nunga ason achilhah te dinga thempu ahina diuva, abei thei lou hel kitepna hiding ahitai. Ipi jeh inem itile ama hi a Pathen dingin tomngai tah in ana pangin, hijeh chun Israel chate thoidamna atohdoh peh tai ati. Midian numeinu toh kithatha Israel mi pasalpa min chu Zimri akitin, Salu chapa ana hi. Ama jong hi Simeon chate lhah lah a pang, pa jang khat lhah a a insunga mi upa khat ana hi. Chule Midian numei akithat nu chu amin Cosbi akitin, Zur kitipa chanu ana hi. Zur jong hi Midian gam a pa jang khat lhah lah a mi upa khat ma ana hi. Pakaiyin Mosi jah a thu ahin seijin hitin ati, Midian mite hi bolgim in lang abonchauvin jepchah jengin, ijeh inem itile amahon jong nangho lungthim thim a nabol genthei uva, Peor muna thusoh chungchanga nalungthim bol uva, Peor muna gamna hise ahung lan laiya, ana kithat nu asopinu u, Midian lengpa chapa khat chanu Cosbi chungchanga jong nalungthim bol jeng u ahi ati. Gamna hise alan nungin Pakaiyin Mosi jah le thempupa Aaron chapa Eleazar jah a thu ahin seijin hitin ati, Israel chate khoppi pumpi hi ama ama pa jang lhah cheh le aphung khai khai jin, mihem kum 20 a lhah chunglam gal kon thei cheh simdoh lhon temin ati. Hijeh chun Mosi le thempupa Eleazar in jong Moab phaicham dung, Jordan vadung, Jericho a chun Israel te akihoupi lhonin hitin asei lhon e, Pakaiyin Mosi athupeh bangin kum 20 a lhah chunglam sese Israel chate mijat sim temuvin ati lhon e. Hichea Egypt gam a kona hung kitoldoh Israel chate chu hicheng hi ahiuve. Israel cha apeng masa atahpen Reuben ahin, Reuben chate chengse chu Hanok ahin, chule Hanok chate insung toh ahin, Palu ahin, Palu chate insung toh ahi. Hezron ahin, Hezron chate insung toh ahi. Karmi ahin, Karmi chate insung toh ahi. Hichengse hi Reuben chate insung sese ahiuvin, amijat mong mong u 43,730 alhing uve. Chule Palu chate lah a Eliab jong ahi. Eliab chapate chu Nemuel le Dathan toh chule Abiram ahiuvin, amaho hi khoppi lah a lhendoh ho chu ahiuve. Chujongle amaho hin Korah chutoh akiloi uva, Mosi le Aaron douna thil ana bol uva, hitobanga hi Pakai douna geija ana boldoh sau ahi. Hijeh chun leiset ahung kamkan, amaho hi Korah toh aval lhum tha tai. Hiche ho loi athi pet hin mei ahung diu jah jengin, mihem 200 jen jong ana kavam tai. Hijeh chun amaho hi miho kihilnan apang khauvin ahi. Ahinlah Korah chapate chu ana thi pouvin ahi. Ama ama insung dungjui cheh a akisima ahile, Simeon insung sese chu hicheng hi ahi. Nemuel lhah ding chu Nemuel chate insung ahin, Jamin kailhah chu Jamin chate insung ahi. Jachin kailhah ahile Jachin chate insung chu ahin, Zerah kailhah ahile Zerah insung chu ahi. Shaul kailhah ahile Shaul chate insung ahi. Hicheng hi Simeon chate insung chengse ahiuvin, amijat 22,200 alhing uvin ahi. Ama ama insung dungjui cheh a akisim kitna ahile, Gad chapate jong chu hicheng hi ahiuve. Zephon kailhah chu Zephon chate insung chu ahiuvin, Haggai kailhah ahile Haggai chate insung chu ahiuve. Shuni kailhah ahiuva ahile Shuni chate insung chu ahije. Ozni kailhah ahile Ozni chate insung chu ahin, Eri kailhah ahile Eri chate insung chu ahije. Arod kailhah ahiya ahile Arod chate insung chu ahin, Areli kailhah ahile Areli chate insung chu ahi jenge. Hichengse hi a insung dungjui uva Gad chapate ahiuvin, amijat mong mong u ahile 40,500 alhing uve. Judah chapate ni chu Er le Onan ahi lhonin, Er le Onan ani gelin Canaan gamsunga athiden lhon tai. Chujouva Judah chapate chu a insung dungjui uva akisima ahile, hicheng hi ahiuve. Shelah kailhah ahiuva ahile, Shelah chate insung chu ahin, Perez kailhah ahile, Perez chate insung chu ahi. Zerah kailhah ahile, Zerah chate insung chu ahi. Chule Perez chapate chu hicheng hi ahiuve. Hezron kailhah ahile, Hezron chate insung chu ahin, Hamul kailhah ahile, Hamul chate insung chu ahije. Hicheng hi Judah insung kailhah jeng ahiuvin, amijat akisim dungjuijin, 76,500 alhing uve. Ama ama insung dungjuiya akisima ahile, Issachar chapate chu hicheng hi ahiuve. Tola kailhah chu ahile, Tola chate insung chu ahin, Puvah kailhah ahile, Puvah chate insung chu ahi. Jasub kailhah ahile, Jasub chate insung chu ahin, Simron kailhah ahile, Simron chate insung chu ahi. Hicheng hi Issachar insung jeng jeng ahiuvin, amijat akisim dungjuijin, 64,300 alhing uvin ahi. Zebulun chapate chu ama ama insung dungjui cheh in hicheng hi ahiuve. Sered kailhah ahile, Sered chate insung chu ahin, Elon kailhah ahile, Elon chate insung chu ahi. Jahleel kailhah ahile, Jahleel chate insung chu ahi kit in ahije. Hichengse hi Zebulun chate insung jeng jeng ahiuvin, amijat mong mong u chu akisimdoh dungjuijin 60,500 alhing uve. Joseph chapate chu ama ama insung dungjui cheh in hicheng hi ahiuve. Manasseh le Ephraim ahi lhonin ahi. Manasseh chapate chu hicheng hi ahiuve. Makir kailhah ahile, Makir chate insung chu ahin. Chule Makir hi Gilead hingpa apa ana hi. Gilead kailhah ahile, Gilead chate insung chu ahin. Chuteng le hichengse hi Gilead chapate ahiuve. Ezer kailhah ahile, Ezer chate insung chu ahin. Helek kailhah ahile, Helek chate insung chu ahi. Chule Asriel kailhah ahile, Asriel chate insung chu ahin. Chule Shechem kailhah ahi kit le, Shechem chate insung chu ahi. Chujongle Shemida kailhah ahile, Shemida insung chu ahin. Chule Hepher kailhah ahile Hepher insung chu ahi. Hepher chapa Zelophehad chun achapa aneipon, chanu jeng bou ana neije. Chule Zelophehad chanute chu amin u Mahlah toh, Noah toh, Hoglah toh, Milkah toh, chule Tirzah ahiuve. Hichengse hi Manasseh insung mi jeng ahiuvin, amijat mong mong u chu akisimdoh dungjuiyin 52,700 alhing uvin ahi. Ephraim chapate chu a insung dungjui uva hicheng hi ahiuvin ahi. Shuthelah kailhah ahile Shuthelah chate insung chu ahin, Becher kailhah ahile Becher chate insung chu ahi. Tahan kailhah ahile Tahan chate insung ma ahije. Chule Shuthelah chapate lah a Eran jong ahin, ama kailhah ahile Eran chate insung chu ahije. Hichengse hi Ephraim chapate insung peng jeng ahiuvin, amijat mong mong u chu akisimdoh dungjuiyin 32,500 ahiuve. Hichengse hi ama ama insung dungjui cheh a Joseph chapate jeng ahiuve. Benjamin chapate jong chu ama ama insung dungjui cheh in hicheng hi ahiuvin ahi. Bela kailhah ahile Bela chate insung chu ahin, Asbel kailhah ahile Asbel chate insung chu ahi. Ahiram kailhah ahile Ahiram chate insung chu ahin, Sephupham kailhah ahile Sephupham chate insung chu ahi. Hupham kailhah ahile Hupham chate insung chu ahiuvin ahi. Chule Bela chapate ni chu Ard le Naaman ahi lhon e. Ard kailhah ahile Ard chate insung chu ahin. Naaman kailhah ahile Naaman chate insung chu ahije. Hichengse hi ama ama insung dungjui cheh a Benjamin chapate jeng jeng ahiuvin ahi. Amijat mong mong u chu akisimdoh dungjuiyin 45,600 alhing uve. Ama ama insung dungjui cheh a hichengse hi Dan chapate insung jeng ahiuve. Suham kailhah ahile Suham chate insung chu ahin. Hitia hi hicheng hi ama ama insung dungjui a Dan insung jeng ahiuvin ahi. Suham insung mite akisimdoh dungjuiyin amijat mong mong u 64,400 alhing uvin ahi. Aser chapate chu ama ama insung dungjui a hicheng hi ahiuve. Imnah kailhah ahile Imnah chate insung chu ahin, Isvi kailhah ahile Isvi chate insung chu ahi. Beria kailhah ahile Beria chate insung chu ahin, chujongle Beria chapate ni jong chu khat Heber ahin, ama kailhah ahile Heber chate insung chu ahin, chule Malkiel kailhah ahile Malkiel chate insung chu ahi. Chule Aser chanu chu amin Serah akitin ahi. Hichengse hi Aser chapate insung jeng ahiuvin. Amijat mong mong u akisimdoh dungjuiyin 53,400 alhingin ahi. Naphtali chapate chu ama ama insung dungjuiyin hicheng hi ahiuve. Jahzeel kailhah ahile Jahzeel chate insung chu ahin, Guni kailhah ahile Guni chate insung chu ahi. Jezer kailhah ahile Jezer chate insung ahin, Shillem kailhah ahile Shillem chate insung chu ahije. Hicheng hi ama ama insung dungjui cheh a Naphtali insung jeng ahiuvin, amijat mong u ahile 45,400 alhinge. Israel chate mijat kisimdoh mong mong chu 601,730 alhingin ahi. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Mihem hijat hi agam kihoppeh a, amin jat dungjuiya agoulo ding cheh uva kipe ding ahi. Aphunglen, Amitam phung chu nangman agou lo ding jong alen napeh ding, aphung lhom, ami lhom jong chu agou lo ding nalhompeh ding ahi. Mi aphung dungjui, amihem jat dungjui cheh a agou lo ding gam kipesoh kei ding ahiuve. Amavang gam hi vang kisana kihop ding ahibouve. Apu apauva aphung min dungjui cheh uva Israel chaten agou alo soh kei diu ahije. Aphung len le aphung neo kah a gou lo ding chu vang kisana agou lo diu kihoppeh ding ahi, tin aseije. Hicheng hi ama ama insung dungjui cheh a kisimdohsa Levite ahiuve. Gerson kailhah ahile Gerson chate insung chu ahi jengin, Kohat kailhah ahile Kohat chate insung chu ahi jenge. Merari kailhah ahile Merari chate insung chu ahi. Hichengse hi Levi insung jeng ahiuvin, hicheng chu Libni insung ahin, Hebron insung chu ahin, Mahli insung jong ahin, Mus insung jong ahin, chule Kohat insung jong ahiuvin ahi. Kohat hi Amram hingpa apa ahi, chule Amram jinu chu amin Jochebed ahin, Levi chanu ahi. Hichenu hi Egypt gamsunga Levi in ana hinsa ahitai. Jochebed hin Amram hitoh cha Aaron le Mosi toh, chule asopi lhon numei Miriam chu ana hing lhonin ahi. Chujongle Aaron jong hin cha Nadab le Abihu toh Eleazar le Ithamar ana hingin ahi. Ahin Nadab le Abihu hin Pakai angsunga meikong thenglouva ahao lhon jeh in athi lhon tan ahi. Abonchauva pasal lhakhat lhingsa a pat chunglam sese akisimdoh dungjuijin mihem 23,000 alhing uve. Ijeh inem itile amaho jong hi Israel chate lah a gou lo ding kipelou ahiuvin, hijeh a chu Israel chate lah a kisimtha louva, achombeh a kisimdoh ahiuve. Mi hichengse hi Moab phaicham dung, Jordan dung kom, Jericho gal a Israel chate mijat simtoh a pang teni Mosi le Aaron thempupan ana simdoh lhon ahiuve. Ahinla hijatpi hi khat a khat cha jong Israel chate mijat simtoh a pang teni Mosi le Aaron thempupan Sinai gamthip noiya Israel chate asimdoh lah a chun apang pon, akisimtha poi. Ipi jeh inem itile Pakaiyin amani jah a ana seijin, amaho hi gamthip noiya thi den teitei ding ahiuve, atin. Hijeh chun Jephunneh chapa Caleb le Nun chapa Joshua tailou mihem khat a khat cha jong ahingdoh a aum tapouve. Zelophehad chanute chu ahung vahlut tauvin ahi. Zelophehad kitipa hi Manasseh chapa Makir ahin, Makir chapa Gilead ahin, Gilead chapa Hepher ahin, ama hi Hepher chapa chu ahi. Chujongle Zelophehad kitipa hi Joseph chapa Manasseh phunga mi ahije. Achanute min chu Mahlah, Noah, Hoglah, Milcah chule Tirzah ahiuve. Amaho hi kikhopna ponbuh kotpi phung bula Mosi le Eleazar angsung, khopi pumpi angsung laitah a ahung ding uvin hitin aseijuvin ahi. Keiho hingpa kapau chu gamthip noiya ana thitai. Ahinla ama hi Korah loi le golte lah a ana panga, Pakai douna dinga ama chamchama hung kikhom ho lah a chun ana pang pon. Hiche loi le gol kiloi ho lah a hin ana lha pon ahi. Hijongle ama hi ama le ama chonset jeh a bou ana thi ahin, chapa beijin ana um tan ahi. Kapauvin chapa anei lou jeh a, ipi dinga ama insung mite lah a kona amin kisubei jeng ding hitam? Kapau sopite lah a hin keiho jong goulo chan ding neipeuvin, atiuvin ahi. Mosi in jong amaho thusei chu Pakai angsunga ahin polut paipai tan ahi. Hichun Pakaiyin Mosi jah a aseijin hitin ati, Zelophehad chanute thusei hi adih in ahi. Nangman amaho hi apau sopite lah a gou alo diu napeh mong mong ding, chule apau gou lo ding chu amaho chunga nagalkaisah mong mong ding ahinai. Chujongle Israel chate jah a chu nangman naseipeh a, ijemtia pasal khat tou athi tah a, ama chu chapa beiya auma ahile, nanghon ama gou chu achanu napeh son dingu ahi. Chule athipa chun chanu jeng jong aneilouva ahile, agou lo ding chu nanghon asopi pasal ho chu napeh dingu ahi. Sopi pasal jeng jong anei kit louva ahile, ama gou chu nanghon apa sopi pasal ho napeh jeng diu ahi. Hichan geiya jong hi apan jong sopi pasal aneilouva ahile, agou chu nanghon aphung sunga ama toh kinai penpen napeh diu ahin, akinaipi pa chun agou alo jeng ding ahije. Hiche dan hi Pakaiyin Mosi athupeh sa bang banga Israel chate dia chonna dan le chondan khat a kimang jing jeng ding ahi tin seipeh tan ati. Pakaiyin Mosi jah a aseijin, hiche Abarim molsang chunga khun kaltouvin lang, keiman Israel chate kapehsa gam khu gave temin, chule nangman agam khu namusoh tengle nasopipa Aaron bang banga nang jong namite ache masa ho toh nakigop khom kit ding ahitai. Ipi jeh inem itile, Zin gamthim noiya khopi pumpin kiphinna abol pet uva, keiman amaho mitmun keima kathendol chu phongjal lhonin tia kaseipeh pet chun, nangnin jong keima douma ana bol lhonin ahi, ati. Adouma abolna lhon chu Zin gamthip noi Kadesh muna Meribah a twipi chu ana hi. Hichun Mosi in jong Pakai jah a aseijin hitin ati, Pakai tahsa a hing lhagao jouse Pathen in khopi chunga lamkai dingin mihem khat hin lhengdoh hen, ama chu mipi masanga pot le lut len pang hen lang, mipi puidoh le le apuilut len pang hen. Hitia hi Pakai khopi hi aching beiya kelngoi hon tobang ahilouna dinguvin, ati. Chuphat in Pakaiyin Mosi jah a aseijin, achunga lhagao chengsa Nun chapa Joshua hi nahenga koulut jengin lang, achunga nakhut ngamin, chujongle ama hi Eleazar thempupa angsung le khopi pumpi angsunga dinsah denin, chujou tengle amaho mitmun ama hi nangman thuneina napeh ding ahi. Nangman ama hi nathaneina nakihoppi ding ahin, chutengle Israel chate khopi pumpin ama hi ajabol thei dingu ahije. Chujongle Joshua chu Eleazar thempupa angsunga ding ding, Eleazar in ama dinga hi Pakai angsunga Urim amanchah a phun asanpeh ding ahi. Ama thusah dungjuiya Israel chate hi abonchauva pot le lut leuva, ama jeng toh kilhon diu khopi pumpin athu angai diu ahi, ati. Mosi in jong Pakai thupeh bang bangin abol tai. Aman Joshua apuijin, Eleazar thempupa le khopi pumpi angsunga adinsah in, chuin Joshua chunga akhut angamin, Pakaiyin Mosi jah a ahin seisa bang bangin athuneina jong apetai. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin, hitin ati, Israel chate hi thu pen lang ajah uva hitin seipeh in, kei dinga thilto, meiya govam thilto, keima an neh ding, agimnam twitah a kibol ding chu, nanghon aphat phat cha kahenga nahin tohdoh jing jeng diu ahi, tin seijin. Chujongle nangman amaho jah a naseipeh ding ahi. Nanghon Pakai henga meiya govam thilto a natohdoh dingu chu hiche hi ahi. Nisim niseh a abei theilou hel ding thilto a pang dia kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal ni natodoh jingjing diu ahi. Kelngoi khat chu jingkah lama natodoh ding, kelngoi khat ma chu nilhah lam teng natodoh ding ahi. Chujongle lhosoh thilto a pang dia, changbong neldi sel, ephah dim khat hop soma hop khat le thaotui kiheh lhasa hin dim khat hop soma hop li toh kihalsa jong nato tha ding ahi. Hiche thilto hi abei thei lou dinga pumgo thilto ahin, Sinai mol sanga thupeh sa ahi. Chujongle Pakai henga agimnam tui tah hisah dinga meiya govam thilto dinga kigongsa ahitai. Chutengle lengpi tui thilto a todoh ding chu kelngoi khat cheh toh to tha ding ahile, hin dim khat hop lia hop khat toh hi tha ding ahi. Mun theng laitah a nangman hiche lengpi tui thilto, lengpi tui chih tah hi Pakai henga nasunlhah ding ahi. Chule kelngoi khat joh jong chu nilhah lam tengle natodoh kit ding ahin, jingkah lama kitodoh lhosoh thilto kibol bangbang le lengpi tui thilto kibolna tobanga nangman meiya govam thilto dinga natodoh a, Pakai henga agimnam tui tah hisah ding ahi. Cholngah nikho seh le kum khat lhingsa cheh, kelngoi achal cheh ni, nolna bei kitodoh a, lhosoh thilto dinga jong changbong neldi sel, ephah dim khat hop soma hop khat, thaotui toh halsa jong hiding, lengpi tui thilto jong hi tha ding ahi. Tantih neilouva pumgo thilto kitoh le lengpi tui thilto simlouva jong hiche hi cholngah nikho jousea thilto ding chu ahije. Kum sunga lha nasim patnau, lha kipatna a jong Pakaiya pumgo thilto nato diu ahin, kum khat lhingsa cheh nolna bei bongchal gol ni le kelngoi chal khat toh, kelngoi achal cheh sagi toh hidiu ahi. Chujongle bongchal khat cheh toh to tha dinga hi lhosoh thilto ding changbong neldi sel, ephah dim khat hop soma hop thum, thaotui toh halsa hi tha ding ahi. Chule kelngoi chal khat toh to tha ding chu lhosoh thilto a todoh ding changbong neldi sel, ephah dim khat hop soma hop ni, thaotui toh halsa hi ding. Chujongle kelngoi achal khat cheh chutoh to tha dinga lhosoh thilto ding changbong neldi sel, ephah hop soma hop khat, thaotui toh halsa hi ding. Hicheng hi agimnam tui tah hi dinga pumgo thilto a man ding, Pakaiya meiya govam thilto a pang ding ahije. Chule lengpi tui thilto a todoh ding jong chu bongchal khat dinga lengpi tui hin keh khat dim hija, kelngoi chal toh to tha dinga hin khat hop thuma hop khat hi ding. Chule kelngoi khat toh to tha ding chu hin dim khat hop lia hop khat hi ding ahi. Hicheng hi kum khat sunga kum lhung keiya lhaseh a thilto, pumgo thilto ding chu ahi. Chujongle Pakaiya chonset thilto dinga manchah ding chu kelchal khat hi ding. Hiche jong chu tanglou hela kitodoh ji pumgo thilto le lengpi tui thilto kom mama a todoh ding ahi. Lha masapen ni 14 lhin ni hi Pakaiya kalchuh kut nikho ahi. Chule hiche lha ni 15 lhin ni hi kut nikho ahi. Ni sagi sunga cholso lou changlhah kine ding ahi. Kut nikho masa ni le kikhoppi theng kibol ding ahin, nanghon natoh hahsa natoh louhel diu ahi. Meija govam thilto, Pakai dinga pumgo thilto joh nato diu ahi. Hiche dinga hi bongchal gol ni le kelngoi chal khat toh kum khat lhingsa cheh kelngoi chal jeng jeng sagi toh hi tha ding ahi. Hichengse hi nolna bei jeng hi diu ahije. Chujongle hicheng hi toh to tha ding hi lhosoh thilto a todoh ding, changbong neldi sel, thaotui toh halsa hi ding, ephah dim khat Hop 10 a hop thum chu bongchal khat toh nato thauva, kelngoichal khat dinga ephah dim khat hop 10 a hop ni toh nato tha diu ahi. Chujongle kelngoi achal khat cheh chutoh to tha dinga ephah dim khat hop 10 a hop khat cheh toh kelngoi achal sagi a ding chu hiding ahi. Chule nangho dinga kithoidamna kin bolna dinga chonset thilto a todoh ding kelchal khat jong hi tha ding ahi. Tantih neilouva kitohdoh pumgo thilto jingkah sim jingkah seh a kitohdoh pumgo thilto simlouva hichengse jong hi natodoh dingu ahi. Ni sagi sunga chu hitobang ma hi nabol jing jeng uva, nisim niseh le meiya govam an neh thilto Pakai dinga agim namtui tah hisah dinga nato diu. Hiche thilto jong hi tantih neilouva kitoh jing pumgo thilto le lengpi tui thilto kitodohna koma chu to tha tha ding ahije. Chule ni sagi lhin ni le nanghon kikhoppi theng khat nakibol uva, hiche nikho chule natoh hahsa natoh louhel diu ahi. Nanghon ahapta tah a kut nabol uva, Pakai henga lhosoh thilto changthah nahin todoh uva, lhosoh ga masa nahin todoh nikho jongle kikhoppi theng khat nakibol diu ahin, hijeh chun natoh hahsa natoh louhel dingu ahi. Hisanga chu Pakai henga agim namtui tah hisah dinga pumgo thilto natodoh joh diu ahi. Hichu bongchal gol ni toh kelngoi chal khat le kelngoi achal mama sagi toh hitha ding ahin, kelngoi ho chu kum khat lhingsa cheh hidiu ahije. Chujongle lhosoh thilto a totha ding chu bongchal khat dinga changbong nel disel, thaotui toh halsa ephah dim khat, hop 10 a hop thum thum hiding. Kelngoi chal khat dinga chu hop 10 a hop ni bou hiding. Kelngoi sagi ho dinga chu khat khat dinga hop 10 a hop khat khat bou hitha ding ahi. Chule nangho thoidamna dinga kelchal jong hitha ding ahije. Tantih neilouva kibol pumgo thilto le lhosoh thilto kibol tailouva jong nanghon hicheng hi nato uva, lengpi tui thilto jong natotha dingu ahi. Thilto chengse chu nolna bei hicheh ding ahiuve. Lha sagi lhinna nikho masa ni le nanghon kikhoppi theng khat nakibol uva, natoh hahsa natoh lou diu ahi. Hiche nikho hi nangho dinga sumkon kimot nikho hiding ahije. Chutengle nanghon Pakai dinga agim namtui tah hisah dinga pumgo thilto nato diu ahin, hiche ho chu bongchal gol khat le kelngoi chal khat toh kum khat lhingsa nolna bei cheh kelngoi chal jeng sagi toh hitha ding. Hicheng toh totha ding lhosoh thilto ding hi bongchal dinga changbong nel disel, thaotui toh halsa ephah khat, hop 10 a hop thum hiding. Kelngoi chal toh totha ding ahile ephah hop 10 a hop ni hiding. Chujongle kelngoi achal sagi dinga chu khat khat toh totha ding ahile ephah hop 10 a hop khat khat hiding ahije. Nangho kithoidamna dinga chonset thilto ding kelchal khat jong hiding ahi. Hichengse hi lhathah seh a pumgo thilto kitohdoh le lhosoh thilto kitohdoh chengse, guitan louva kitoh ji pumgo thilto le lhosoh thilto a kitohdoh chengse jong, chujongle akitoh ding dol danthu kisem dungjuiya kitoh lengpi tui thilto ho hihen lang, hijongle Pakai dinga agim namtui tah hisah dinga meija govam thilto kitoh chengse kalval a kitoh jing nalai ding ahije. Hiche lha sagi lhinna ni 10 lhin ni le nanghon kikhoppi theng khat nakibol uva, chule an nangol diu, natoh hahsa jong natoh thei lou diu ahi. Hisanga chu Pakai a agim namtui tahtah pumgo thilto nato uva, bongchal gol khat le kelngoi chal khat toh kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal jeng jeng sagi jen natotha dingu ahin, hicheng toh kilhona hi lhosoh thilto jong changbong neldi ser, thaotwi toh halsa, ephah dim khat, hop soma hop thum chu bongchal khat dinga nato uva, kelngoi chal toh totha ding jong ephah khat hop soma hop ni hiding, kelngoi achal sagi ho chu khat cheh toh totha dinga ephah khat hop soma hop khat cheh hiding ahi. Chujongle kithoina chonset thilto le guitan louva pumgo thilto kitoh toh, lhoso thilto le lengpitwi thilto kitoh kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat natotha diu ahi. Lha sagi lhinna, ni 15 lhin ni le nanghon kikhoppi theng khat nakibol uva, natoh hahsa jong natoh lou diu ahin, Pakaiya ni sagi sung le kut khat nabol dingu ahije. Chutengle nanghon Pakai dinga agimnamtwi tah hisah dinga thilto nabol diu ahin, meija govam thilto, pumgo thilto a nato diu chu bongchal gol 13 hiding, kelngoi chal ni hiding, kum khat lhingsa cheh, nolna bei jeng, kelngoi achal jeng jeng 14 hiding ahi. Chule chengse toh todoh tha ding hi lhosoh thilto, changbong neldi ser, thaotwi toh halsa, bongchal 13 ho khat cheh toh totha ding chu ephah dim khat hop soma hop thum thum hiding, kelngoi chal teni khat cheh toh totha ding chu ephah khat hop soma hop ni ni hiding. Chule kelngoi achal 14 ho khat cheh toh totha ding chu ephah khat hop soma hop khat cheh toh hitha ding ahi. Chujongle guitan louva pumgo thilto kitoh ji le lhosoh thilto, lengpitwi thilto, kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hiding ahije. Nikho ni alhin ni le bongchal gol 12 toh, kelngoi chal ni toh, kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal jeng jeng 14 toh, chule adan kisem dungjuiya bongchal ho le kelngoi chal teni, kelngoi achal ho chutoh totha ding jat atam le alhom dungjui cheh a hija, lhosoh thilto le lengpitwi thilto toh kilhon tha cheh ding ahiuve. Chujongle guitan louva pumgo thilto kitoh le lhosoh thilto toh, chule lengpitwi thilto kitoh kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hinalai ding ahije. Ni thum lhin ni le bongchal 11 hiding, kelngoi chal ni hiding, kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal jeng jeng 14 hiding, chule adan kisem dungjuiya bongchal ho le kelngoi chal teni, chule kelngoi achal ho toh totha ding ajat atam le alhom dungjuiya lhosoh thilto ding le lengpitwi thilto ding jong hitha cheh ding ahi. Chujongle guitan louva pumgo thilto kitoh le lhosoh thilto le lengpitwi thilto kitoh kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat hinalai ding ahije. Ni li lhin ni le bongchal 10 hiding, kelngoi chal ni hiding, kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal jeng jeng 14 hiding, chule adan kisem bang banga bongchal ho le kelngoi chal teni toh totha ding, chujongle kelngoi achal ho toh totha ding chu ajat atam le alhom dungjuiya lhosoh thilto ding le lengpitwi thilto ding jong hitha cheh ding ahi. Chujongle guitan louva pumgo thilto kitoh le lhosoh thilto le lengpitwi thilto kitoh kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hitha ding ahi. Ni nga lhin ni le bongchal ko hiding, kelngoi chal ni hiding, kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal jeng jeng 14 hiding, chule adan kisem bang banga bongchal ho le kelngoi teni toh totha ding, kelngoi achal ho toh totha ding chu ajat atam le alhom dungjuiya lhosoh thilto ding le lengpitwi thilto ding jong hitha cheh ding ahi. Chujongle tanglou hela pumgo thilto kitoh le lhosoh thilto toh lengpitwi thilto kitoh kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hinalai ding ahi. Ni gup lhin ni le bongchal get hiding, kelngoi chal ni hiding, kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal jing jing 14 hiding. Chule adan kisem bang banga bongchal ho le kelngoi chal teni toh totha ding, kelngoi achal ho toh totha ding chu ajat atam le alhom dungjuiya, lhosoh thilto ding le lengpitwi thilto ding jong hitha cheh ding ahi. Chujongle tanglou hela pumgo thilto kitoh le lhosoh thilto toh lengpitwi thilto kitoh kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hitha ding ahi nalaije. Ni sagi lhin ni le bongchal sagi hiding, kelngoi chal ni hiding, kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal jing jing 14 hiding. Chule adan kisem bang banga bongchal ho le kelngoi chal teni toh totha ding, kelngoi achal ho toh totha ding chu ajat atam le alhom dungjuiya, lhosoh thilto ding le lengpitwi thilto ding jong hitha cheh ding ahi. Chujongle tanglou hela pumgo thilto kitoh le lhosoh thilto toh lengpitwi thilto kitoh kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hitha ding ahi. Ni get lhin ni vang le nanghon khoppi theng khat nakibol uva, natoh hahsa jong natoh lou diu. Nisanga chu Pakaiya agim namtui tah hisah dinga, meiya kigouvam pumgo thilto natoh uva, hichu bongchal khat toh kelngoi chal khat toh kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal jing jing sagi toh natoh diu. Chule adan kisem bang banga bongchal ding le kelngoi chal ding, chule kelngoi achal ho toh totha ding chu ajat atam le alhom dungjuiya, lhosoh thilto le lengpitwi thilto toh natotha cheh diu ahi. Chujongle tanglou hela kitoh pumgo thilto le lhosoh thilto chule lengpitwi thilto kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong natotha diu ahi. Kithensona thilto natoh ding jouseu le deichom thilto natoh ding jouseu, napumgo thilto diu le nalhosoh thilto ding jouseu, nalengpitwi thilto ding jouseu, chule chamna thilto natoh ding jouseu kalvala jong nanghon aphat kitepsa kut kibol ho hi ahung lhun tengle thilto hijat hi Pakaiya natoh diu ahi, ati. Pakaiyin Mose athupeh bang bangin Mose in jong thil ijakai abonchan Israel chate aseipeh soh keiyin ahi. Mose in Israel chate phung upa ho jah a thu aseiyin hitin ati, Hiche hi Pakai thupeh ahi. Pasal khat touvin Pakai henga kitepna abol a, akitep ham ahilouleh ama le ama kikanna dinga kihahsel abol ham ahija, ama le ama thil khat man dinga akitundoh tah a ahile, aman aseisa chu asuhkeh theilou ding ahi. Akamsunga potdoh athusei bang banga aman aboldoh teitei ding ahije. Ahilou jongle numei khat touvin akhangdong lai apa insunga achen laiya, Pakai henga kitepna khat abol a, akitep a ama le ama thil man dinga akitundoh tah a ahile, hichea hi numeinu kitepna, ama le ama thil man dinga akitundohna, akitepna hi aseipat tah a apan jong ajahsa ahi a, chule apan imacha aseilou ahija ahile, hiche numeinu kitepna chu ding jing ding, chule ama le ama akipehdoh a, thil man dinga akitunna jong chu keh theilou hel ding ahi. Ahin, numeinu kitepna chu apan ajahdoh nini le aphatsah louna aphondoh a ahile, amanu kitepna thil man dinga akitundohna chu khatna khatcha jong ding theilou hel ding ahi. Apan ajahda jeh a hiche numeinu hi Pakaiyin angaidam jing ding ahi. Chujongle numeinu hin geltoh detdet lou hel a, amoh seidoh jing a, kitepna abol a, ama le ama akikanchah a, chule hiche kitepna aum laiya hi pasal khat tou toh akichen kha a, ajipan jong akitepna chu ajahdoh a, hiche ajahdoh nikhoa chu imacha seilouva aum a ahile, amanu kitepna chu ding jing intin, chule amanu ama le ama akikanna thil mana akitunna jong chu keh thei lou hel ding ahi. Amavang ajipan akitepna ajahdoh ni ni chule aphatsah louna thu aphondoh a ahile, chutengle ajipan ajinu akitepna lunggel toh det det louva akam sunga ana sodoh a, ama le ama akikanna achunga apoh jing chu asuhnam peh a ahile, chujou tengle Pakaiyin hiche numeinu chu angaidam ding ahi. Ahin itobang hijongle meithai sa le akidasa numei kitepna vang chu ama le ama kigahsa ahitan, keh lou hel ding, amanu douna kilang jing ding ahi. Chule numei chu ajipa insunga aum petna, kitepna khat touva akitep a, ahiloule thil man khat touva ama le ama akitundoh jinga, kihahselna abol a, athilbol hi ajipan jong ajahna a, ahivanga ajinu chu phoh louva aum a, ajahda louva ahile, amanu kitepna jouse aboncha ding jing ding. Chule ama le ama thil man dinga akitundoh a, akikanna chu keh thei lou hel ding ahije. Amavang ajipan ajahdoh ni ni le athilbol jouse chu sunam jing henlang, subei jing tale, ipi hijongle amanun kamsunga asodoh chan akitepna jouse le ama le ama thil man dinga akitundohna chu ding thei lou ding ahitai. Ajipan aboncha chu asuhbei ahitan, Pakaiyin numeinu chu angaidam jing ding ahi. Numei gentheina dinga kitepna hihen lang, kihahselna hijongle ajipan aphudatpeh thei ding, suh jong asuhmangpeh thei ding ahi. Hijeh a hi ajipan ajahdoh nikho le imacha asei louva ahile, anumeinu chunga beh jing akitepna jouse le thil mana akitundohna jouse chu aphudatpeh ahitai. Hiche ho hi ajahdoh nikhoa imacha asei lou jeh a, athilbol ho chu aphudatpeh ahitan ahi. Ahin ajipan hiche ho hi ajahdoh teng asuhnal a asuhbeipeh a ahile, chuphat le ajipan ajinu themmona apohhupeh ahitai, ati. Hiche hi Pakaiyin Mose henga pasal khat le ajinu kah a achondan lhon ding le mipa le achanu anungah lai, apa insunga achen laiya akah lhon a amanchah lhon ding chondan hi dinga ana thupeh ahije. Pakaiyin Mose henga thu aseijin hitin ati, Midian mite chunga khun Israel chate hi lolhingset in phulahsah temin, hiche jou chule nangma jong namite athisa ho toh nakigop paipai ding ahitai, ati. Hijeh chun Mose in jong mipi jah a aseipei in hitin ati, Midian mite nagasat uva, hiche Midian mite chunga hi Pakai phu nalah thei teitei nadiuva, nangho lah a mi phabep bep hin galvon manchah nakipat diu ahi. Gal kon dinga hi, nanghon Israel phung tina kona mi nadon khom uva, sepai 1000 cheh nasol diu ahi, ati. Hijeh chun Israel mi asang sang lah a konin phung khat cheh a mi 1000 cheh adong khom uvin, galsat dingin mi 12,000 in manchah akipat soh kei tauvin ahi. Hitobang hin amaho galsat din asolin, phung khat a kona mi 1000 cheh le Eleazar thempupa chapa Phinehas toh munthenga kimang bubel ho le mutging din akhut a sumkon phabep toh akichoi jun ahi. Pakaiyin Mose athupeh bang bangin, amahon Midian mite asat uvin, pasal jouse athat gam tauve. Mi atha lah uva hin Midian mite leng ho jong athat tauve. Leng atha chengseu chu Evi toh, Rekem toh, Zur le Hur chule Reba ahiuvin, Midian mite leng nga jen alhing uvin ahi. Chujongle Israel ten Beor chapa Balaam jong chu chemjam in asat lih tauvin ahi. Chujongle Israel chaten Midian mi numei ho le achasenu galhing in ahin kaijun, Agancha jouseu, akelngoi hon jouseu chule athilkeu jouseu abonchan ahin chomgam soh hel uvin ahi. Midian mite chenna khopi jouse le ngahmun asem jouseu abonchan meijin ahalvam hel uvin, athil suhset u le mihem le gancha agomgomin akichomgam sehseh jeng uvin ahi. Hichun sepai hon gal hinga akaiju le athil chomdoh jouseu, chule agal thil chomho abonchan Mosi heng le Eleazar thempupa heng, chule Israel chate khoppi pumpi henga chun ahin choijun, Moab phaicham dung, Jordan vadung pang, Jericho a ngahmun asemnauva ahin polut soh hel tauvin ahi. Mosi le Eleazar thempupa toh, chule khoppi lamkai chengse chu ngahmun polama sepai ho chutoh gakimuto dingin alamto din achedoh tauve. Hichea chun Mosi jong sepai vaipote chung, asang sang chunga thunei ho le jakhat khat chunga thunei ho agalsatnauva kona hung kile kit ho chunga chun alunghang behseh jeng tan ahi. Hiti hin Mosi in ajah uva aseitai, Ipi ding pentah a nanghon numei ho hi nahing hoi u ham? Hiche numei ho tahtah ahiuve. Ven, Balaam hilguh dungjuiya Peor chungchang thudola Israel chate abonchauva Pakai hotlam tah a achonsah jeng uva, hijeh a chu Pakai khoppi mite chunga gamna hise ana langa ahije. Chuti ahijeh chun tun jong naosen nahin polah uva, pasal jouse thatdoh jeng uvin lang, chule pasal toh lumkhoma kitimatsa numei jouse jong thatdoh jeng uvin. Amavang numei goldong ho, pasal toh lumkhoma kitimatpi nanei lou lai ho chu nangho din kihing hoi tauvin. Chutengle nangho hi koi koi hijeng jongleu chun, gala mi that sese le thilong tongkha chan chu ni sagi sunga ngahmun polama ngahmun chom nakisem uva, nangho le nangho jong, chule gal hinga nahin kai jouseu jong, ni thum lhin ni le ni sagi lhin nia nakisuhtheng diu ahi. Nanghon ponsil jouse jong, savuna kisem thil ijakai jong, kelmula kisem jouse jong, chule thing manchah jouse jong nasuhtheng sohkei diu ahi, ati. Eleazar thempupan jong sepai gala kon ho jah a aseijin, Pakaiyin Mosi athupehsa dan thua chondan kisem chu hiche hi ahije: sana le dangka, sumeng, thih, tin chule hahnget seh seh bou ahin. Thil ipi ipi hijongle meikah mang theilou thil ho chu bou meiya nale uva, chutengle theng thei ding ahi. Hita jongle athil chu thenglou, kisuhthengna twiya kisop theng ding ahi. Chujongle meiya leu ngim theilou, akavam thei thil ho chu ipi ipi hijongle twiya nadelhah diu ahi. Ni sagi lhin ni le nanghon naponsil jouseu nakisop ngim teitei diu, chutengle nathen diu bou ahi. Chujou tengle ngahmun sung lama nahung thei diu ahitai, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseijin, hitin ati: Nangma nahin, Eleazar thempupa ahin, chule khoppi sunga pa jang lhah cheh a phung lamkai chengse chutoh gala ahin chomdohsau mihem le gancha chu abonchan simtoh temuvin. Chule gala kichomdoh thil chu hopnin homin lang, gala kon sepai galhat ho chan khat pen, chule khoppi pumpi chu chan khat chansah in, chule gala gakon sepai ho lah a konin jong Pakai ding jong kaidong inlang, mihem jong, bongchal jong, sangan ho jong, chule kelngoi hon ho jong, 500 lah a konin khat cheh ladoh jengin. Hicheng lahdoh ding hi sepai ho chan lah a kona lahdoh ding ahin, Pakaiya thilto dinga Eleazar thempupa chu kipe ding ahi. Chujongle Israel chate chan lah a kona jong, mihem hihen lang, bongchal ho hile, sangan ho jong, kelngoi hon ho jong, chule gancha jouse jong, 50 lah a kona khat cheh. lah a hicheng chu Pakai houbuh kimbol a lhacha pang Levi ho napeh ding ahi, ati. Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin Mosi le Eleazar thempupan abol lhon tai. Gal a kon sepai hon ahin chomdoh sau, gal thil abonchan kelngoi 675,000 toh, gancha dang bong 72,000 toh, sangan 61,000 toh, mihem chu numei pasal toh lumkhom a kitimatna neilou lai hel abonchan 32,000 alhing uvin ahi. Chujongle gal a kon sepaite chan ding chu ajat kelngoi 337,500 ahin, hiche lah a Pakai chan ding chu kelngoi 675 alhingin ahi. Sepai ho chan ding bong jat chu 36,000 alhingin, hiche lah a Pakai chan ding 72 ahi. Sepai ho chan ding sangan 30,500 alhingin, hiche lah a Pakai chan ding 61 ahije. Sepai ho chan ding mihem chu 16,000 ahin, hiche lah a Pakai chan ding chu mihem 32 ahi. Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin Mosi in jong Pakaiya thilto ding achan lom kai chu Eleazar thempupa apedoh tan ahi. Gal a kon sepaite chan lah a kona Israel chate chan dinga akeh khat Mosi in achom khendoh kit chu ahile, hiche khopi chan dinga kikhendoh akeh khat chu kelngoi 337,500 alhingin, bong 36,000 alhingin, sangan 30,500 alhingin, mihem jeng jeng 16,000 alhingin ahi. Hiche Israel chate chan akeh khat a kon hin Mosi in jong aladoh kit in, Pakaiyin Mosi athupeh bang bangin, mihem hihen lang gancha hile 50 lah a konin khat cheh alan, hiche ho chu Pakai houbuh a kimbol lhacha pang Levi ho apetai. Chujouvin galsat sepai asang sang chunga vaipote, asang sang lamkai ho le ajaja lamkai ho chu bonchauvin Mosi henga ahung nailut uvin. Chule hiche sepai lamkai ho hin Mosi jah a asei tauve, Nalhacha pang keihon, keiho thuneina noiya um galsat mite hi kasimdoh soh keijun, mihem khat a khatcha jong keiho lah a lhasam aumpoi. Keihon Pakaiya thilto din mihem ama ama cheh in athil mudoh cheh chu sana a kisem thil manchah, chaokol ho jong, chaojang ho jong, mohol namna khutjem ho jeng jong, bilba ho ahin, khivui ho ahin, Pakai angsunga keiho le keiho kithoidamna dingin kahin choi tauve, tin aseijun ahi. Hichun Mosi le Eleazar thempupan sepai lamkai hoa konin sana le athil choi u abonchan akilah lhon tai. Hichea Pakai henga thilto a amanin atodoh lhon chu sana jeng jeng abonchan sekel 16,750 alhingin, boncha hi sepai lamkai asang sang chunga thunei ho le ajaja chunga thunei hon ato u ahi. Gal a kon sepai jousen ama ama chan ding cheh thil akilah sau jong ahi. Mosi le Eleazar thempupan sepai asang sang chunga thunei lamkai hoa kon le ajaja chunga thunei lamkai hoa konin sana chujat chu ala lhonin, Pakai angsunga Israel chate geldoh jinga auma suhmil ahilouna dingin kikhopna ponbuh sunga ahin polut lhon tai. Reuben chate le Gad chaten bong hoitah hon tampi ana vul uvin ahi. Amahon Jazer gam le Gilead gam amudoh phat uvin, vetan, hiche mun hi bong vahna ding mun mong mong ahitai. Hijeh chun Gad chate le Reuben chate jong Mose heng le Eleazar thempupa heng, chule khopi lamkai ho henga ahung uvin, ahung seijun, hitin atiuve: Ataroth le Dibon, Jazer, Nimrah, Heshbon, Elealeh, Sebam, Nebo, chule Beon. Pakaiyin Israel khopi mitmu tah a asuhmang hiche ho gam hi bong vahna ding gam mong mong ahin, chule nalhacha pang keiho hin bong jing jing kaneijun ahi, atiuvin. Chujongle amahon aseijun, nangma mitmua keihon nalung kato uva ahile, hiche gam hi nalhacha keiho kachenna diuvin neipeuvin lang, Jordan vadung gala neipui galkai da jeng uvin, atiuve. Ahinla Mose in Gad chate le Reuben chate jah a aseijin, nasopiteu galsatna kona nangho hi koma hi natou thip beh diu hitam? Pakaiyin amaho apehsa gam sunga lut dinga gal lam agalkai diu chu nanghon ipi bola alungthimu nasuhdoi peh diu ham? Napateuvin jong Kadesh Barnea kona gamvea kana sol chun hitobang hin ana bol uvin ahi. Amaho chu Eshkol phaicham geijin achetou vun ahile, agamsung chu amu tauvin, hijeh chun Pakaiyin apehsau gamsunga achelutna dinguvin Israel chate lungthim ana suhdoi peh jeng thei un ahi. Hiche nikho chun Pakai lunghan ahung diu jah jengin, hijeh chun Pakai jong akihahselin aseitai. Itin iti jongle Egypt gama kona hung kitoldoh miho, kum 20 a lhah chunglam se, mihem khat a khat chan jong Abraham le Isaac chule Jacob peh dinga kakitepna sa gamsung chu amu louhel diu ahi. Ipi jeh inem itile amahon keima nung bulhingset in eijui tapouve. Keniz mi Jephunneh chapa Caleb le Nun chapa Joshua tailou adang koimachan amu lou diu ahi. Amani vang hin Pakai nung lhingsetna ana jui lhon ahije, ati. Hiti hin Israel chunga Pakai alunghang jah jengin, hijeh chun aman Israel chate, chuche khang mite, Pakai mitmu changtah a thilse bol chengse, athi gamhel kahseuvin, kum 40 sungin gamthip noiya avalele sah tan ahi. Chule vetan, nangho jong napu napateu khel mama, chonse sona peng, chonse nahiuvin, Israel chunga Pakai lunghan nasatah pi chu akhoh cheh a bolsah be nalai din nagouve ong. Ijeh inem itile Pakai nung najui nauva kona nangho nakihei mang uva ahile, aman miho hi gamthip noiya donlou dailouvin koi kit intin, hitia hi nanghon hiche mite manthahna naboldoh peh teitei diu ahije, ati. Chuin Gad le Reuben chate chu Mose henga ahung kikhin lut jeng uvin aseitauve. Hikoma hin keihon kakelngoi hon kanei chengseu dingin kelngoi hong tampi sempeh uving ting, kachasen jouse diuvin jong khopi phabep sahpeh uvinge. Ahin keiho vang manchah kipat cheh a Israel chate masanga gal lamkaiya panga, amaho ding jong chenmun kamupeh masangseuva pang dia kigosa kahiuve. Agamsunga chengte jeh a hibou, keiho nunao chapangte hi kulpi kaikhuma khopi dunga umsah ding katiu ahibouve. Israel chate hin amichang cheh jong agoulo ding chenmun khat cheh achenpha masangseuva, keiho ka inlam uva kahung kile kit louhel diu ahi. Ijeh inem itile hiche Jordan vadung gal langkhat gamsunga hi keihon amaho hitoh gou kalo khom theilou dingu ahi. Ajeh chu hiche nisolam Jordan vadung gal lamsang hi keiho goulo dinga hung umdoh kha a ahitai, atiuve. Chuphat in Mose in jong ajah uva aseijin, Nanghon hitobanga hi nabol diu ahija, manchah nakipat cheh uva, Pakai angsunga gal sat dinga nakon cheh thei uva, chujongle nangho gal manchah kipat jouse, Jordan vadung nagalkai soh kei uva, Pakaiyin amasanga amelmate adalmang hel kah a, ama angsunga gal nasat jing thei uva. Chuta chu Pakai angsunga agam hi thua akinunsah thei a ahi phat tengle, nangho jong Pakai ding le Israel dinga kigahna jousea na-onthol diu, nahung kinungle kit thei diu ahin, chuphat le hiche gamsung hi Pakai angsunga nangho chenmun ding hitante. Amavang hitia hi nabol lou vang uleh vetan, nangho jong Pakai douna chonse nahiuve. Chule hiche nachonset nau hin nangho nahin holdoh teitei diu ahi, ti kihetthem cheh uvin. Nunao chapangte diuvin khopi phabep sahpeh uvin lang, nakelngoite diuvin jong kelngoi hong tampi sempeh uvin. Ahin nakitepna vang chu nabol teitei dingu ahije, ati. Hitia chun Gad chate le Reuben chate Mose jah a asei uvin, Kapu uvin nathupeh bang banga nangma lhacha ho hin kabol jeng diu ahi. Kachasen jouseu le kajiteu, kakelngoi jouseu, chule kabong hon jouseu abonchan Gilead khopi dunga hin umden jeng intin, kapun thu nalhahsah bang bang hin nalhacha cheng galmanchah kipat jouse hi Pakai angsunga galsat dingin Jordan vadung galkai soh kei ding ahi, atiuve. Hichun Mose in jong amaho chungchang thudol ahin, Eleazar thempupa le Nun chapa Joshua ahin, Israel chate aphung jouseuva, apa jang lhah cheh a phung upa lamkai jouse henga thu apetai. Hiti hin Mose in amaho jah a ana seijin, hiche Gad chate le Reuben chate hi galmanchah kipat sese Pakai angsunga galsat dinga nangho Jordan vadung agalkai soh kei uva, chule namasang uva agam hi thua kinunsah jeng thei a ahile, nanghon amaho hi hiche Gilead gamsung hi achenmun diuva napeh jeng diu ahi. Amavang amaho hin galmanchah akipat uva, nangho toh agalkai khom louva ahile, amahon jong Canaan gamsunga nangho lah a chenmun anei diu ahi, ati. Hichun Gad chate le Reuben chaten adonbut paipai jeng uvin hitin asei tauve. Nalhacha ho henga Pakaiyin asei bang banga keihon kabol jeng diu ahi. Keihon galmanchah kipat uving ting, Pakai angsunga Jordan kagalkai uva, Canaan gamsung kalut diu, keiho chenmun ding kagou lou diu vang chu, keiho dinga Jordan gal lama ana um jing jeng ding ahi, atiuve. Mose in jong amaho Gad chate, Reuben chate, Joseph chapa Manasseh phung akeh khat khat ho chu Amor mite lengpa Sihon lenggam le Bashan lengpa Og lenggam chu agamsung ahin, agamgi hop sunga khopi jouse le agamgi chin dunga khopi jouse pumpumin apedoh tai. Gad chaten khopi asahdoh chengseu chu Dibon ahin, Ataroth ahin, Aroer ahin, Atroth Shophan ahin, Jazer ahin, Jogbehah ahin, Beth Nimrah le Beth Haran ahin, khopi ho chu akul akaikhum uvin, chule kelngoite ding hong jong tampi akaiuve. Chule Reuben chaten jong khopi Heshbon le Elealeh toh, Kiriathaim toh, Nebo toh, chule Baal Meon toh asauvin ahi. Amin u hi akikhel gam ahitai. Chule Sibmah jong ana sauve. Amahon asahdoh jousau khopi ho chu amin akheldoh soh tauve. Hichun Manasseh chapa Makir chate chu akon uvin, Gilead agadelkhum uva ahile, ajou uvin ala tauve. Asunga ana cheng Amor mite chu abonchan chengmon alalhauvin adeljam soh tauve. Chuin Mosi in jong Manasseh chapa Makir chu Gilead apetai. Ama jong akhosunga acheng paitan ahi. Chujouvin Manasseh chapa Jair jong akon kit in, akho neo dungdung jouseu agalan, abonchan Jair ngahmun tin aminvo tai. Hitobang ma hin Nobah jong akonin Kenath khopi le akho neo jouse abonchan agalan, ama min mongmong aputsah in Nobah asah tai. Israel chate hi Egypt gama kona alhonpi uva Mose le Aaron lamkaina noiya ahung kitoldoh u hin, akholjin dol u abanban chan ahung umtou peh in ahi. Pakai thupeh a konin Mose in jong ahung kipatdoh nau mun jouse abanban chan ana jihlut soh keijin ahi. Ahung kipatdoh nau mun kijih ho dungjuiyin abanban cha ahung kitol nau hicheng hi ahi. Lha masapen lha, chuche lha amasapen, ni 15 lhinin Israel chate chu Rameses khopia konin ahung kipatdoh uvin, kalchuh kut kichai jouvin, Egypt mite mitmu laitah in, sun laijin, galjo mindep in ahung kijotdoh tauve. Egypt mite vangin anung uva achapa masau thi Pakaiyin atha jouse chu akivuivui jeng uvin, Pakaiyin Egypt mite milim doi semthu ho chunga jong thu atan ahin, hitobanga hi soh ahi. Hitobang hin Israel chate chu Rameses khopia konin ahung kipatdoh uvin, Sukkot muna chun ngahmun akisem uvin akingauve. Sukkot muna konin akipatdoh kit uvin, gammang china um Etham kiti laiya chun ngahmun asem uvin akinga tauve. Chuin Etham muna konin akipatdoh kit uvin, Baal Zephon nisolama um Pi-hahiroth lang anungjot kit un, Migdol maiya ngahmun asemun akingauve. Hahiroth maiya konin amaho akipatdoh kit uvin, gammang lah a twikhanglen lailung tah apal galkaiyun, Etham gamthip noiya chun ni thum sungin akijot jot jeng uvin, chuin Marah kiti laiya chun ngahmun asem uvin akinga tauve. Marah a konin jong akipatdoh kit uvin, Elim ahung lhung tauvin ahi. Elim muna hin twinah 12 ana um in, tumphung 70 ana keh in, hikoma hin ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Elim a konin akipatdoh kit uvin, twikhanglen san panga ngahmun asemun akinga tauve. Twikhanglen san panga konin akipatdoh uvin, Sin gammang noiya ngahmun asem kit uvin akingauvin ahi. Chuin Sin gammang noiya patnin akipatdoh kit uvin, Dophkah kiti laiya chun ngahmun akisem uvin akinga tauve. Chule Dophkah kiti laiya konin akipatdoh kit uvin, Alus kiti laiya ngahmun asemun akinga kit tauve. Alus muna kon jong chun akipatdoh pai kit uvin, Rephidim muna ngahmun asem uvin akingauvin ahile, hikoma hin mipi don ding twi ana um tapoi. Chuin Rephidim a konin akipatdoh uvin, Sinai gamthip laiya ngahmun akisem uvin akingauvin ahi. Sinai gamthip laiya konin jong akipatdoh kit uvin, Kibroth Hattaavah kiti laiya chun ngahmun akisem uvin akingauve. Kibroth Hattaavah kiti laiya jong akipatdoh uvin, Hazeroth a chun ngahmun akisem uvin akingauve. Hazeroth a konin akipatdoh uvin, Rithmah a chun ngahmun akisem uvin akingauve. Rithmah a konin jong akipatdoh kit uvin, Rimmon Perez kiti laiya chun ngahmun akisem uvin akingauvin ahi. Chule Rimmon Perez kiti laiya konin akipatdoh kit uvin, Libnah a akingauvin ngahmun akisem ui. Libnah a konin akipatdoh uvin, Rissah a ngahmun akisem un akingauvin ahi. Rissah a konin akipatdoh kit uvin, Kehelathah kiti laiya chun ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Chuin Kehelathah a konin jong akipatdoh kit uvin, Sephar molsanga chun ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Sephar molsanga konin akipatdoh uvin, Haradah kiti laiya ngahmun akisem uvin akingauve. Haradah a konin akipatdoh kit uvin, Makhelot kiti laiya chun ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Makhelot kiti laiya konin jong akipatdoh kit uvin, Tahat a chun ngahmun akisem uvin akingauvin ahi. Tahat a konin akipatdoh pai kit uvin, Terah a ngahmun akisem uvin akingauvin ahi. Terah a konin akipatdoh kit uvin, Mitkah a chun ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Mitkah a konin akipatdoh uvin, Hasmona a ngahmun akisem uvin akingauve. Hasmona a konin akipatdoh uvin, Moserot kiti laiya chun ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Chule Moserot a akipatdoh uvin, Bene Jakan kiti laiya chun ngahmun akisem uvin akingauvin ahi. Chuin Bene Jakan kiti laiya konin akipatdoh uvin, Hor Hagidgad kiti laiya chun ngahmun akisem uvin akingauve. Hor Hagidgad a konin akipatdoh kit uvin, Jotbatha a chun ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Chule Jotbatha a konin akipatdoh uvin, Abrona kiti laiya chun ngahmun akisem uvin akingauve. Abrona a konin jong kipatdoh uvin, Ezion Geber kiti laiya chun ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Chuin Ezion kiti laiya konin akipatdoh kit uvin, Zin gamthip noi, Kadesh kiti laiya chun ngahmun akisem uvin akinga tauve. Chuin Kadesh a konin kipatdoh kit uvin, Edom gamgi chin laiya Hor molsanga chun ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Pakai thusah a konin Aaron thempupa chu Hor molsang chunga akaltouvin, akoma chun agathi den tan ahi. Ama thi nikho chu Israel chate Egypt gama kona ahung kitoldoh akal u kum 40 lhin kum, lha 5 lhinna nikho masapen ni ana hin ahi. Hor molsang chunga athi chun Aaron akum 123 alhing tan ahi. Canaan gamsung Negeb a cheng Canaan mi Arad lengpan Israel chate hung kitol thuthang ajatai. Chuin Israel chate chu Hor molsanga konin akipatdoh kit uvin, Zalmona kiti laiya chun ngahmun asem uvin akinga tauve. Chuin Zalmona a konin jong kipatdoh kit uvin, Punon a chun ngahmun asem uvin akingauvin ahi. Punon a konin akipatdoh uvin, Obot a chun ngahmun akisem uvin akingauvin ahi. Chule Obot a konin akipatdoh uvin, Moab gamsunga Iye-abarim kiti laiya chun ngahmun akisem uvin akingauve. Chuin Ijim a konin akipatdoh kit uvin, Dibon Gad kiti laiya chun ngahmun asem uvin akinga tauve. Dibon Gad a konin akipatdoh uvin, Almon Diblathaim kiti laiya chun ngahmun akisem uvin akingauvin ahi. Almon Diblathaim kiti laiya konin akipatdoh uvin, Nebo gala Abarim molsang dunga chun ngahmun akisem uvin akinga tauve. Chuin amaho Abarim molsang dunga konin jong akipatdoh kit uvin, Moab phaicham dung, Jordan vadung pang, Jericho a chun ngahmun akisem uvin akinga tauve. Jordan vadung pang, Beth Jeshimoth a patnin Moab phaicham dung, Abel Shittim geiyin ngahmun asem lhung peh uvin ahi. Moab phaicham dung, Jordan vadung pang, Jericho a chun Pakaiyin Mose jah a thu aseijin hitin ati, Israel chate jah a seipeh in lang, ajah uva hitin seijin, nangho Jordan vadung nagalkai uva, Canaan gamsung nalut tenguleh, namasang uva mite, agamsunga chengho chu abonchauva nadelmang soh hel uva, song ajep pah jouseu jong nasuhmang uva, milim doi kilhajol akoi jouseu jong nasuhmang peh diu, adoi hounau munsang jouse jong nasuhphet peh uva, chule agamsung hi nalo uva, nachenpha jeng diu ahi. Ajeh chu keiman agam hi nalo diuva kapehsa nahitauve. Aphung phunga nachan soh kei diuva, agam hi vang nasan uva, nakihop dingu, aphung len amitam dinga agou lo diu, gam len napeh uva, aphung neo milhom dinga agou lo ding jong, gam neo napeh diu ahi. Itobang lah hijongle, mihem khat dinga aphun phatna chu chang jenga, ama a hiding, chule mi achan ding cheh chu napu napa teu kailhah dungjuiya nakiban jop chet diu ahije. Ahin namasang uva agamsung mi agama chengte chu nadeldoh lou uva ahivangle, hiche nachensah den chengseu hi nangho mitmua thal le teng hem bang jinga ling le khao toh bang jing jeng ding ahin, nachennau gamsunga amaho hin nasuh lunggim jing jeng diu ahi. Chule ken jong amaho kabolna got banga nangho joh kabol ding nahiuve, ati, tin seipeh tan, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate chu thu pen lang ajah uva hitin seipeh tan, nangho Canaan gamsung nahung lut tengule, hiche Canaan gam hi nangho gou lo dinga um a ahitan, Canaan apum changkeiya hi lhanglama nagamgiu hung kipatna hi Zin gammang a hung kipan a, Edom gamgi ahin jui tou peh ding. Hitia hi lhanglama nagamgiu chu niso lama chi twikhanglen kingahna patna hung kite pan ding. Nagamgiu hin Akrabim kumlhahna lam ajui suh a, Zin agol tan ding. Chule gamgi topna chu Kadesh Barnea lhanglam hiding ahi. Chujou tengle Hazar Adar geiya kilhung peh kitna Asmon jon ajui peh ding. Chule agamgi hi Asmon a patna kiheidoh kitna Egypt vadung geiya kilhung lut peh ding. Atopna hi twikhanglen a kichai ding ahi. Nilhum lama nagamgiu vang twikhanglen lenpen pa hi pang jeng ding. Atwikhanglen pangpang hi hipeh jeng ding ahi. Hiche hi nangho dinga nilhum lam gamgi hi jeng ding ahitai. Chule sahlam gamkaiya nagamgiu chu hiche hi hiding ahi. Twikhanglen alenpa a patna gamgi namelchih paipeh uva, Hor molsang geiya natedoh diu. Hor molsanga pat gamgi abanbana namelchih peh kit uva, Hamath jot lutna geiya namelchih lut peh diu ahi. Hitia hi agamgi hi Zedad geiya kitekhong ding ahije. Chuti ahijeh a chu agamgi hi Ziphron geiya kikeh lena Hazar Enan kiti laiya hi kichai ding ahi. Hichan gei hi sahlama nangho gamgi hiding ahitai. Niso lama nagamgiu chu Hazar Enan a patna Shepham chan geiya natedoh diu ahi. Chujongle agamgi hi Shepham a pat Ain niso lama um Riblah kiti laiya geiya kilhung suh pai ding ahin, chutengle agamgi hi niso lama Kinneret twikhanglen pamchin geiya kilhung suh pai peh ding ahi. Chujou teng agamgi chu Jordan vadung geiya kilhung suh suh a, chi twikhanglen aphah tengle bei ding ahitai. Gamgi hijat hin akolkhum a, akimvela kilhung mat soh hel, alailung hi nangho gam hiding ahi, tin aseiye, tin lang seipeh tan, atin ahi. Mosin jong Israel chate chu thu apen hitin aseiye, Pakaiyin mi phung ko le phung keh khat peh ding ahi, tia athupehsa, nanghon phun phat le phun set dungjuiya gouva nalo diu gam chu hiche hi ahitai. Ijeh inem itile apa janglhah uva, Reuben chate phung le apa janglhah mauva, Gad chate phung chun agou lo diu gam akimu u ahitan. Manasseh phung akeh khat in jong akimusa ahitai. Chuti ahijeh chun phung ni le phung keh khat in nisa hung sodohna lam, Jordan gal niso lam Jericho khoa chu agou lo diu chan akimu u ahitai, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu ahin seiyin hitin ati, Nangho chan ding gam homa pang ding miho chu amin u hichengse hi ahiuvin ahi. Eleazar thempupa le Nun chapa Joshua toh hiding ahin, chule phung khat khat a kona jong nanghon lamkai khat cheh gam gouva nalo diu hom dinga nalhendoh diu ahije. Mi nalhendoh dingu chu amin hiche ahiuve: Judah phunga ding Jephunneh chapa Caleb hintin, Simeon chate phunga ding Ammihud chapa Samuel hiding, Benjamin phunga ding Chislon chapa Elidad hiding ahi. Dan chate phunga ding chu lamkai khatna pangsa Jogli chapa Bukki hiding, Joseph chate lah a Manasseh chate phunga lamkai ding chu Ephod chapa Hanniel hiding ahi. Ephraim chate phunga lamkai khatna pang ding chu Shiphtan chapa Kemuel hiding, Zebulun chate phunga lamkai khatna pang ding chu Parnak chapa Elizaphan hiding ahi. Issachar chate phunga lamkai khatna pang ding chu Azzan chapa Paltiel hiding, Asher chate phunga lamkai khatna pang ding chu Selomi chapa Ahihud hiding ahi. Naphtali chate phunga lamkai khatna pang ding chu Ammihud chapa Pedahel hiding. Hitobanga chu Canaan gamsung Israel chaten gouva alo diuva gamhoma pang dinga Pakaiyin thu apeh a, anganse che chu mihem chengse hi hiding ahiuve, ati. Moab gam phaicham dung Jordan vadung pang Jericho khopia chun Pakaiyin Mosi jah a thu ahin seiyin hitin ati: Israel chate hin amaho goulou achennau gamsunga Levite chenna ding khopi phabep apehna diuvin thu pen lang, chujongle hiche khopi ho kimvel dunga hi Levi miten gancha avah nadiu gam jong napeh dingu ahi. Khopi sese chu Levi mite chenna ding hintin, hamhing gamsung sese chu abong honteu neh ding le agancha jouseu kivah hingna ding hinante. Nanghon Levite gancha vahna dinga hamhing gam napeh diu chu khopi pal kikaiya pat akimvel tong 1000 gamkol sung chu hiteitei ding ahi. Hitia hi nanghon khopi polam, nisolam tong 2000 natedoh uva, lhanglam jong tong 2000 ma natedoh diu, nilhum lam jong tong 2000 natedoh uva, sahlam jong tong 2000 ma natedoh diu ahi. Akim laitah a hi khopi chu um ding ahin, chule akitedohsa khopi kimvel sung sese chu Levite dinga akhopi dung uva chengte gancha vahna ding hamhing gama kihoipeh ding ahije. Nanghon Levite napeh diu khopi chu kiselna khopi kiti sohkei jintin, ajat jong khopi gup lhing ding, hiche khopi gup sunga hi nanghon mithat ho najamlutsah uva nakiselsah diu ahi. Hicheng chunga hi khopi 42 napeh be kit diu ahi nalaije. Levite napeh diu khopi hi abonbona khopi 48 hiding, akimvela hamhing gam toh hitha cheh ding ahije. Hicheng khopi hi Israel chate chenna gam sunga kona napehdoh diu ahijeh in, aphunglen amitam hoa kona natamlah uva, aphungneo amilhom ho lah a kona nalhomlah diu ahi. Min agoulou gam alet aneo dungjui cheh a chenpha agam chu Levite apeh sohkei diu ahi, ati. Pakaiyin Mosi jah a thu aseiyin hitin ati: Israel chate jah a seipeh inlang, ajah uva hitin seipeh tan: Nangho Jordan vadung nagalkai uva, Canaan gamsung nalut tenguleh, nanghon kiselna ding khopi phabep nakilhendoh masah uva, guttupna beiya khutsoiya mihem thatkha aumtah ahileh, mithat penpen chu hiche khopi dunga hi jamlutna kisel ding ahi. Hiche khopi ho hi nangho dinga phulah nompa masanga kiselna khopia pang ding, mithat penpen chu khopi masanga athu akikhola, akitan masanga moh a moh thi theilou hel ding ahi. Nanghon natohdoh diu khopi chu nakiselna diu khopi ahi cheh in, ajat jong khopi gup hiding ahije. Hiche kiselna khopia man dia hi Jordan vadung gal langkhat a khopi thum natohdoh uva, langkhat ma khopi thum ma natohdoh diu ahi. Khopi thum chu Canaan gamsung hiding ahi. Hicheng khopi gup hi Israel chate dinga jong kholgam mi le alah uva hung khopem mi dinga jong kiselna khopi hicheh ding. Mihem koi koi hijongle gotupna beiya khutsoiya mi that aum tah a ahile, ama chun hiche khopi ho hi jamlutna anei thei cheh ding ahi. Koi hile mi that chun amitha chu thih manchah aman a, asatlup jenga, chule athapa jong chu athi der jenga ahile, hichepa chu tolthat ahitai. Tolthat mi chu tha teitei ding ahije. Amavang mihem thina thei maimai, songtum ham khat aman a, amitha chu akhut a asuhlup jenga, chule ama jong athi den jeng jongle, ama jong chu tolthat mama ahitai. Tolthat kiti tapou chu tha teitei ding ahi. Ahiloule mithat chun amitha chu thing manchah aman a, avohlup jeng ahija. Chule amanchah chu mithina thei mong mong ahija. Amivoh jong chu athi tah bah bah a ahile, ama jong chu tolthat ahitai. Tolthat mi chu tha teitei ding ahi. Thisan phulah nompa ama tah chun tolthatpa chu atha teitei ding ahi. Aman tolthatpa chu amumuna athadoh jeng ding ahije. Chujongle mithat chun ana chanlhih a, vatda mana ajep lhuh jeng ham, ase lhuh jeng ham ahija, chule amipa chu athi pai tah a ahi jongle, ahilou jongle akitomo lhon mana, akhut tuma achup lhuh jeng ahija, achuppa chu athi den jeng tah a ahile, hitobanga bola mithatpa chu tha teitei ding ahije. Ama jong chu tolthat ahitan, thisan phulah nompan ama chu akimutopi phat phat le atha jeng ding ahi. Ahin kitomona jong neipi louva, chang jong ana chang lhisin sin louva, hetman louva ama chu ajep lhuh jeng ham, ase lhuh jeng ham ahile, chujongle mi thi teina song ham khat aman a, amipa chu mu masah lou hela ase khah ahija, hichea hi amipa jong athi den jeng tah a ahile, ama chu amelma hi hih henlang, aman jong suhset ding monga ahol lou hijongle, khopin mithatpa le thisan phulah nompa kah a, athu atan uva, chonna dan hijat dungjuiya hi athu atanpi diu ahin. Khopin mithatpa chu thisan phulah nompa khut a kona ahuhdoh uva, hitobanga hi khopin mithatpa chu kiselna khopi amapa jamlutna penpen a chu achensah uva, mithatpa jong chu hiche khopi a hi thaotui theng kinusa, thempu lenpa thi kahsea cheng cheng jeng ding ahitai. Ahinla ijemtia mithatpa hi, hiche ajamlutna khopi, akiselna a kona chu itih phat hijongle, apotdoh khah a, gampam a achedoh khah a ahile, akiselna khopi gamgi kal a hin, thisan phulah nompan mudoh henlang, mithatpa chu thatdoh jeng jongle, amapa chun hiche mithatpa atha jeh a hi, thisan themmo chang lou ding ahi. Ijeh inem itile mithatpa chu kiselna khopi sunga thempu lenpa thi kahsea potdoh louva um thim beh beh ding dol ahi. Thempu lenpa athi nung teng vangle mithatpa jong chu agam lama hung kile kitna, achenna kichen thei ding ahitai. Nangho dinga nachen chen nauva, nakhang khang uva naman jing jeng diu, chondan kisem ho le chonna dan kisem ho chu hicheng hi ahi. Ijemtia mihem khat touvin mihem khat atha tah a ahile, mithatpa chu hettohsa miho seitoh jal a tha ding ahin, amavang koi hile mithat ahi tia kisei chu hettohsa mihem khat seh sei vanga kithat thei lou ding ahi. Chujongle athi dinga lom mong mong tolthat mihem dinga ahindoh theina ding longlhat man nakilah thei lou hel diu ahi. Tolthatpa chu tha teitei ding ahi bouve. Chule akiselna ding khopia jamlutsah tolthatpa jong chu thempu lenpa thi masanga agam sunga ahung kile kit theina dinga nanghon amapa longman nakilah thei lou hel diu ahije. Hitobanga hi nanghon nachennau gam nasuhboh thei lou dingu ahi. Ijeh inem itile thisan hin gamsung asuhboh ahin, agamsung suhthengna ding hi thildang imacha aumpoi. Ajeh chu agamsung hi thisan kiso ahitan, thisan sopa thisan seh seh a chubou kisutheng thei ding ahi. Hijeh a chu nanghon asunga nachennau gam hi nasuhboh louhel diu ahi. Agam lailung tah a hi keima cheng kahi. Ijeh inem itile Pakai kitipa keima hi Israel chate jalah tah a cheng jing jeng kahije, tin aseije, tin ati. Joseph chate phung ho lah a phung khat a kona Manasseh chapa Makir chapa Gilead chate lah a phung khat sunga a insung uva phung upa cheh chu ahung kikhin lut paipai uvin, Mosi le lamkai dang ho, chule Israel chate lah a insung upa chengse jah a thu ahung sei uvin ahi. Amaho hin aseijun, Kapu u henga Pakaiyin thu ana pen, agamsung hi Israel chaten gouva alo diuva phunsan a kihop ding anati. Chujongle kapu u hi Pakaiyin thu ana pen, kasopipau Zelophehad goulo ding gam chu achanute peh ding anatin ahi. Ahin hichea hin achanute hi Israel chate lah a phung dang ho chapaten kichenpi taule, amaho goulo gam kapauva goulo gam a kona kilamanga, amaho jineina phunga goulo gam chutoh kigop tha ding ahitai. Chuti henlang hile, keiho chan goulo gam a kona kikeh lha ding ahitan ahi. Chujongle Israel chate Jubilee ahung lhun tengle achanu ho goulo gam chu ajineinau phunga agoulo gam chutoh kigom paipai ding ahi. Hijeh hin amaho goulo kiti hi kapu kapauva keiho phung goulo gam a kona kiladoh pai ding ahitai, atiuve. Hichun Mosi in jong Pakai kamsoh a konin Israel chate chu thu apen aseitai. Joseph chate phung thusei ho hi adih cheh in ahi. Zelophehad chanute chungchang thudol a Pakai thupeh chu hiche hi ahije. Amaho hi adeidei u toh kicheng uhen, ahin akichenpi diu chu apau phung sunga mi bou hi teitei ding ahi. Ijeh inem itile Israel chate goulo gam hi phung khat a kona phung chom a kichon thei louhel ding ahi. Ajeh chu Israel chate koi hijongle apa phunga ama ama goulo gam cheh chu akituhchah a, akikolchah cheh ding ahi. Hijeh a chu Israel chate lah a koi phung hijongle chanu goulo gam changkha a ana chanpha chan chu apa phung sunga mi khat toh kicheng teitei ding. Hitobanga hi Israel chate amitin in apu apa goulo gam chu alo thei cheh a, achanpha teitei diu ahi. Hiti ahijeh a chu goulo gam kiti hi phung khat a kona phung chom danga kichon thei louhel ding ahi. Ipi jeh inem itile Israel chate lah a phung jousen ama ama goulo gam cheh chu kikolchah cheh diu ahi, ati, tin seipeh tan ati. Zelophehad chanuten jong Pakaiyin Mosi athupeh bangbangin abol tauve. Mahlah ahin, Tirzah ahin, Hoglah ahin, Milkah ahin, chule Noah ahin, Zelophehad chanute sese chu apau sopite chapate toh akicheng tauvin ahi. Abonchauva Joseph chapa Manasseh chate phung sung jenga ajinei tah jeh uvin, amaho goulo gam jeng jong chu apau insung phung mama a aumden tai. Dan thupeh hichengse hi Moab phaicham dunga, Jordan vadung panga, Jericho khoa Pakaiyin Israel chate chonna dan hidinga Mosi ana thupeh ho chu ahitai.